လာပြီထင်တယ် 3. အထရင်ဘယ်သူမှ invite လုပ်မရအောင်အဲ့ဒါကြောင့် Okay, I won't join it. သူတို့ auto ဒီလို join အောင်လုပ်လိုက်တာဆိုတော့တွေ့လား I won't join လာပြီ Tlawmpal te kan lai simpi deuh lo e mah ruang khan kul Rangoon lei pawl zong kha an i join kho lo. E Hakha lei zong kha line ṭha ve rua lo i mah ruang khan chikkhat te kan hngak ta hna lai ti. Recently invited ma turua nga invite bibi. So lo lo pe am lam te. Kan dihlak te kan tlin lawng ah khan te kan bia kha kan thok hna lai mu. Atu lolo se cu kanmah pahnih lawng khan cun van chim dih ding kan cun simpi lo tik khan kan line kha kan van i hngak dih ta ko hna lai te lungsau tein zaangfah tein rak hngak piak ko law. Nga balu je mo ma invite lai dah le. အခုအကုန်လုံးကလည်း line မကောင်းဘူးဆိုတော့ဟာခဘက်ကနေ join ရတဲ့လူတွေရောအဲချင်းပြည်နယ်ဘက်ကနေ join ရတဲ့လူတွေရောအကုန်လုံးက line အခြေအနေအဆင်မပြေသေးဘူး။ အဲဒါကြောင့်အကုန်လုံးကိုစောင့်ပြီးတော့ပဲအကုန်လုံးစုံပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့စပြီးတော့ပြောမယ်နော်။ အမုန်းကိုစာပို့အောင်အဲ့ဒီ join ခုတ်ဘကလို့မချိုအောင်တို့ join နေတာဘယ်လိုမှ join လို့မရအောင်ထင်တယ်။ အော်သူ share လိုက်ပြီတဲ့အဲ့ဒါကြောင့် live က view ရန်တက်တာတဲ့ကနလုံးတကူအမ Online cu simpi bak rua lo ta. ဟုတ်ဘူး။ဟောသူအမေရပြီ approve နင်းမော်နင်းမော်တစ်ချက်ပြောလိုက်ပေါ်တော့ပြီလို့ထင်တာပဲအခုဆိုရင်တော့ပေါ် Okay, okay. Bakal tako. Live an rak join kho bak hnga lo zeitin dah kan tuah a ṭhat bik hnga cu. မဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးငါသူတို့ဘက်ကငါ့ကို accept လုပ်ရမှာလေငါလုပ်နေတာဘာမှမထူးဘူး မပေါ်တော့ဘူး။ Zeihmanh cuang ti lo ti rua. ဘေးနားဒီဟိုဟာလေးကိုနှိပ်လိုက်လို့ဒါလေးကိုဒါလေးကိုသူတို့အကောင်အဲ့ဒါဟိုမနှိပ်ဘူးထင်တယ်အပေါ် sorry. Hnem cu lut kho cang ee. Atu lawlaw se kha te tuzaan cu kanmah nih kan i timh rih ning a dang kan i timh rih ning khan cun mu Ruth te lei i an agent rak ṭuanmi JM Van Uk Lian timi nih khan tuzaan zong ah khan kanmah sinah live ah khat a kan telpi hna la le zeitindah thil sining Ruth te nih an rak ti an rak chim an rak chingchoh ve mi kong kha tuzaan ah ka chim ve lai tiah khan amah nih khan a rak kan kal hlan caah khan tuzaan zong kha amah nih khan chim ve lai. Nain atu lawlaw se cu amah nih chim ve mi cu ka lai chia tuk le ka lut kho lo ti khan ti ve le maw amah zong kha tu cu ka hngah lio cu si le. Atu zan live a dik ah kan rak thlahmi cu te ca zong kan rak post sia ning khan si ko i Ruth Par Din Dim nih minung pakhat cio cio khin minung tampi sinah te dollar a ting leng in a kan hlenmi kong kha a bik in chim kan duhmi si te. Atu kha minung kan tlinmi kha tlawmpal kan va ngak hna lai. Pumpak pakhat cio in zeitindah hlen kan rak tonnak timi kha tlawmpal te sharing kan in tuah hna lai maw? Hi nu a dang mipi zong nih nan i ralrin khawh ve nak hnga ding caah hi live hi kan thlahnak kan i UHS si. A bik in. Kawl holh zong in kan cawh bang te lai. Ya ti si cun mah kan video hi Kawl lei group pawl lo zong ya ti si cun Ruth Park Tin Dim hi Ruth Par Tin Dim hi Kawlram lei zongah Miss Organization a tuah i Miss Organization zong in mi tam mi tam mi phaisa tampi a hlenmi hna kan theih. A rak kan chawnmi le a rak kan pehtlaihmi zong an tampi caah hin kanmah nih hin hi live hi a dika in te amah kha amah zong khi atu tiang hi amah nih a kan chawnhmi zeihmanh um lo. A rak kan pehtlaih ṭhanmi zeihmanh um lo i te a ning tein khan kan tette vialte he khan atu zan ah hin mah live ah hin tling tein kan chim dih lai. Zaangfah tein hi live hi rak kan share piak ve cio law te a dang kan hawi le kan u le kan nau le zong kanmah bantuk in phaisa hlen an ton lo nakhnga ding caah ralrin rak kan pek piak ve ko tiah kan in nawl ko hna. Tu amah pawl nih ti ma. Du le. Your phone in order to join the broadcast. အော် GJM လဲလာပြီထင်တယ်။နှစ်ယောက်ပဲ join လို့ရတယ်လေ join လို့ရပါတယ်။ဒီနေ့ join တာပဲ။အဲအကယ်၍မြခေအတောင်အမလူကိုလို့ရအဆင်ပြေလို့ဆိုချင်ဦးဟမ်ဇောခေဦးမလတေဦးဟမ်ဇောဟာခေမတိခင်ခေမအားခင်ဦးဟမ်လကေမခေကန်မတင်ကန်ချင်မဆာလာလတေကန်ချင်မဆာလာမနုကန်ဦးဟမ်စင်ပီလောကန်အဒံပခတ်ခကဲထန်လာမခန်တဲအန်ဒကလူထန်လာကန်ချင်တေကိုလတေအစီလိုချင်အဒံအကန်ခက်မီဇောခန်တမ်ပီချာခန်ဦးဟမ်နងမနေခန်ရကန်ချင်ပြက်မဆာလောဇေတင်ဒါလန်ရက်တနက်စီလာဘတန်ကပိုင်စာဇေဇာဒါရကန်လန်တီမီကွန်ခါဇန်ဖတ်တင် sharing ရကန်တော့ပြက်ပဲ အစနေပြီးတော့သူ့ကိုဘယ်လိုစသိခဲ့လဲဘယ်ကနေဘယ်လိုစသိခဲ့ရလဲသူဒီခေါ်သွားဖို့လုပ်တဲ့ကိစ္စတွေအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဗောနော် ဟာနងမနေခန်အရှမ်တော့ခန်ဘကန်ချင်ပြက်ပဲလောအငွန်းအငွန်း သူဒီခေါ်သွားဖို့လုပ်တဲ့ကိစ္စတွေအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဗောနော်။ Nangmah nih khan a hram thawk khan Cucun te anmah kha an license pe dih lo ca khan kanmah nih khan kan thawk hmasa ko lai te. Keimah nih ka thawk hmasa ko lai. Zeitindah hlen kan rak ton ning le zeitindah kan rak vem lo ning si ti kha te. A hmasa bik ah hin February thla lio ah hin Ruth Partin timi agent sinin khin mah US kalnak le US lei le Australia lei kalnak hi kan tu kan in tuahpiak hna. Official tein se zeihmanh thinphan ding um lo tiah khan Facebook ah khan an rak post mi kha kan hmuh. Kan hmuh tikah ka hawinu pakhat nih rak ka kuat i ka rak hmuh chin ka rak theih chin mi si ve. Tikhan ka va hlathlai tikah khan Rangoon ah kan zung um i mah kan zung ah cun rak ra u law kan zung ah nan rat tikah khan mah ah khan fiangfai fiang deuh tein kan in chimh hna lai i rak kan ti mah khan zung ah cun kan va hlat kan va hlat tikah cu ka bia hlan ah cun te kei hi Mexico lei visa oi khat ka rak ka rak sok bal cang e mah mah kan rak sok lio kan family ning te kan kan rak sok i te kan rak ngah lo kan rak ngah lo i mah hnu khan kan tlun hnu kan rut par tin dim te he hin kan theihmi hna si rut par tin dim te he mah ti khan kan va hlathlai hna tikah Mexico lei in kal ding salai tiah khan a rak kan ti. I Mexico lei in kal ding na ti si ahcun a tanglam in ma kal ding si lai tiah kan rak hal tikah lung ah a si lo. Mexico visa nan ngah lai kan lut hna lai i Philippines ah hin Mexico visa kan phi hna lai kan phi hna lai kan phit dih hnu hin visa nan ngah in hin a cunglam tein si ko lai motor in nan duh ahcun motor in Mexico in USA nan chung le inn tiang kan in thlah hna lai. Cun sa cheuh sa dan he kan tuah lai i tangka paisa nan sungh sual si ahcun oh sorry visa nan sungh sual si ahcun tangka paisa vialte hi service charge thongkhat dollar thongkhat dah ti lo cun a dang hi niruk chungah tling tein kan i pek ṭhan dih hna lai tiah khan amah nih khan na u tu sa cheuh rak kan tuah piak cu pinah a rak chim rih mi cu Mexico in khan motor nan duh ahcun motor in vanlawng nan duh ahcun vanlawng mah in khan kan rak lut te hna lai tiah khan amah nih khan a biakam mi kha rak um. Cu pinah a hnu tikah kan theih ṭhan tikah cun kanmah pawl kanmah keimah le ka tunu hi kan pahnih hi kan rak i up le ti ka pawng ṭhumi amah he hin Cherry he hin kan pahnih in ai rak up mi kan si le kanmah nih kan rak i up lio ah hin cun zei bia hmanh khi rak kan chim lo a tanglam sala timi bia hrimhrim hi cu rak chim hrimhrim lo tikah khan anatein hnulei ah kan theih ṭhan tikah te cheukhat pawl kha cu zeitindah rak ti hna ti si cun theih lo ahcun lam cheu ah hin nan thil hmanh hi hlonh dih ding si kho men si caah nan thil zong tampi in kan hlah u timi hna kha kan rak theih kan phak hnu lawngah khan kan rak theih tikah mah hi tanglam in maw kan kalpi hnik ko rua ti hna khi kan rak ruat ve. Asinain sa cheuh sa dan he kan si tikah Philippines kan phak hnu khin kanmah kan duh kanmah kan nawl in khin zeihmanh khi kan rak chuak kho lo te. Ya da ti si cun visa nan luh hlan i na kan chuah tak a si ahcun sa cheuh sa dan ah maw nan ka chuah tak a si ahcun nanmah tu nih nan phaisa nan sungh dih pinah tingzanga nan ka liam lai timi ah khan u tu sa chawh lam kan rak thut. Cu tikah amah nih a hram thok in cun sa cho kan kal ning hin te March thla ni hlei thum ah hin Rangoon in kan i thawh i Philippines kan phak tiang khi a dang ka lei khin Philippine organizer le macun Mexico organizer an rak um la timi khi bia khi amah nih khin lung a rak chimmi khi a um lo. Philippine kan phak hnu lawngah khin April thla te March thla dongh lai hrawnghrang lawng khin kan theih chin cuahmah mi si. Kan van phan kan van phan hna i mah cun kan phak ni in khan thok in khan keimah le ka tunu hna hi cu te a hmasa te hrimhrim in khin thleidang kan rak tong e yada ti si ahcun amah lei pumpak khin bia rak theihmi um rua i mah ti khin a lungchung khin a rak i ruah i ti kanmah khi cu midang he visa sung balmi nan si ruangah midang sinah lungua nan um la lo midang he lungua nan i chawn lai lo tiah khan a rak kan timi zong kha rak um cu pinah nan i chawn hrimhrim lai lo ti zong khan rak kan ti airport zong ah khin kanmah pahnih khi dang ti khin a rak kan chia kanmah pahnih khi mi sin khi aho dang he khin so kalh khin a rak kan chia duh lo. Vem lo kan phak tiang zong khi Philippines kan phak tiang zong khi si ko. Mah hnu lawng khin te tlawmpal khi kan i chawn biak kho hna i mah lawng khin a zia khi zia dah rak kan chawnh biak ter lo ti si ahcun a zia vialte kha a puang dih sual lai ti a rak phan tuk tik khin pakhat le pakhat khi mah tluk khin limit khi rak kan chiah hna i ti. Cun Philippines cu kan rak i thawh kan rak i thawh i Philippines kan phak ni in khan thawk in minung pakhat ah dollar 850 in rak ka pe u a kan ti. Phone kha rak kan chawnh i hotel a cung khan kan an um i annih nih khan a pupa nih khan phone rak kan chawnh i Mexico nan phak tiang ei man le um man a zat dih cang lai. Mah 850 nih hin 850 na kan pek chap hau tiah kan rak ti tikah khan okay kan ti. Mah 850 cu kan rak pek. 850 cu kan va pek colh. Nain hnu ah kan theih ṭhan mi ahcun le mi sinah rak midang sin midang vialte a rak halmi hna cu dollar 800 lawng si ti kha kan theih ṭhan. Kan theih ṭhan tikah zeihmanh cu kan tuah khawhmi cu um ve ti lo le ti. Mah cu kan rak pek kan rak pek le mah cun Philippines cun mah Manila ah khan zan khat kan riak zan khat kan riak le a thaizing ah khan Angeles lei ah kan kalpi. A kan kalpi. Angeles ah khan nihnih kan um te. Nihnih kan um i Angeles i Coregon timi ah khan nihnih kan um. Nihnih kan um i nihnih kan um hnu khan Romblon June ah khin Timbo kan i cit i te mah ah khan a rak kan kalpi. Timbo zan khat kan i cit i mah cun a kan kalpi. Romblon kan phak hnu cun maka khan ni sarih kan um. Ni sarih kan um i maka khan anmah nih Philippine i amah a organizer pawl nih an tuahmi puai kha Queen of International Tourism timi kha mah ah khan puai kan rak kai. Anmah guest in khan puai kan rak kai. Mah tikhan mah a dih hnu in khan Manila cun kan rak kir ṭhan le ti Rizal i ummi resort pakhat ah khan amah nih khan a rak kan umpi. A rak kan umpi. Kan phak amah kan kan umka khan cun zeihmanh khi a kan hal ṭhan ti lo. Um man ei man kha ni 15 chung a kan hal ti lo. Nana tein khan mah ni 15 dih hnu in khan tangka phaisa cu ei man le um man nanmah te nan i liam hau cang ti khan a kan ti tikah ya nangmah nih ei man le um man 850 cu a zat cang la na kan ti ta Mexico phak tiang kan ti tikah keimah nawl si ve lo keimah i Philippine i mama tiah auhmi anmah Philippine organizer te mah organizer a nawl kha si i ti khan a kan ti tikah kan rak el kho lo ya ti si cun el sila piatana chuah tertu le khi amah chim bia khi tha tein a lak khan lo i mu cun kanmah nawl kan kiar lai nan ti ding a si si ahcun kanmah nawl kan kiar lai si nan ti ding si ahcun ting zanga nan ka liam pin nan phaisa nan lai timi si tik khan ahohmanh kha kan rak holh hna lo tik khan Manila cu kan rak kan hnu in khan April thla ni 12 ah hin US kan phak pi hna lai rak timi si mu. April thla ni 12 ah cun US cu kan phak pi lo pinah mah kan phak hnu cun Mexico i puai kai ding puai kha mah vem lo ah khan simi kha annih nih September thla an rak thlen. September thla an thlenmi kha nanmah ruang bak ah September thla an rak thlen tiah khan amah nih khan a rak ti hoi. Tikhan duh zong duh lo zongah March, April, May, June, July, August, September, September tiang kan duh zong duh lo zongah Philippines ah kan um hrimhrim hau lai tinak kha si. Mah tikhan kan um ko kan um ko hna tikah May thla hin appointment kan ngah. May thla hin oi khatnak bik appointment hi kan ngah i a puai hi September thla a si lai ding si tikah May thla i appointment kan luhmi hi cu a tuan tuk lai lo ma tiah khan kan rak ti. Kanmah nih khan kan rak ti tikah amah nih rak chimmi cu pageant timi cu thlaruk cu ṭin in luh si tiah khan amah nih khan mati khan a kan ti. Okay, man ti si si tham cun kan ti kan rak lut dih i kan rak a cheu cu kan rak lut hna. Kan rak luh hna tikah tanzung nih a rak kan timi cu nan puai hi September thla si tikah hin July silole August ah rak lut ṭhan u law cun cupinah nan rak i kenmi Mexico lei an rak in kuatmi nak hna calling letter le nan certificate pawl khi pakhat hmanh original um lo tiah khan a rak kan ti tikah khan mah tikhin nan hawile zong kha rak luhter ti duh dih hna la u law rak chim dih hna u law mah hnu in khan July silole August ah rak lut ṭhan te u tiah khan a kan ti. Mah hlan i te mah May thla i appointment kan luh hlan ah cun te mah March thla chung cun kan rak chan i bank statement pawl hi kanmah nih hin kan rak i ken hna cio. Kan rak i ken hna cio i amah nih khan kan phak hnu na tik nan bank statement hi a simpi lo ngah lo ti khan a kan ti tik khan keimah bak nih Kamboza bani manager ko tai he kan i thei i amah nih hin bank statement hi a ka tuah piak tawn i tangka ting 100 ah khin ting hra in piah ding in khin ting 100 bank chungah nan piah duh ahcun ting hra nan ka pek lai ti tikah minung pakhat ah ane sung ting 300 tal cu nan piah hau hrimhrim lai a rak ti. Cu tikah ting 30 veve keimah le ka tunu nih hin kan rak piak ṭhan. A taktak ti ah amah nih rak chimnak ah hin ti Kamboza ban ah hin mah ban a kan tuah piakmi manager pa Kutai nih an tuah piak a kan tuah piakmi a si caah hin tanzung nih kan check hna tikah nan phaisa hi a um taktak lai a rak ti. A um taktak lai a rak kan ti. A si lo tukmi khi kan rak theih ko. Na natein khin ka tunu le keimah khi a hmasa tein khin amah nih khin a rak kan thleidan tukmi khi kan rak si fawn ti khin te nanmah hi visa nan sungh bal ruangah nanmah nan i tuah duh lo ruangah nanmah ruangah timi kha a um sual lai kan rak ti ruangah khin a si lo nana kan theih ko nana te khan aw zeiti ti awk ṭha kan rak ti ting 60 cu kan va kan pek ve bank statement cu kan tuah cu pinah certificate kan pek hna lai ti certificate i ထုတ်လိုက်ပါလား Mah certificate kan tuah piak hna lai ti ahcun rak kan ti. Mah certificate vialte amah nih khan a rak kan timh piakmi te a rak kan timh piakmi zei bantuk catlap in dah kan timh piak timi zong khi ka hin ka langhter dih lai mu. Mah khan mah certificate ca cu minung pakhat ah khan tingkhat cio in a kan hal rih. Minung pakhat ah tingkhat cio in a kan hal rih. Pinah khan mah hnu kan ta zung cu kan lut kan ti ko le te mah na certificate na kan chuah piakmi hi zeitindah kanmah nih mah ningpi hin cun A4 paper pi in ma kan i tlaih ko lai tiah kan rak ti tikah aw a poi lo mah hi cu official pei si ko cu tiah khan amah nih khan rak ti ama cun aw tan zung cu kan lut ko la kan ti hna i vanṭhat ah keimah hi cu ka lut manh lo ka tunu tu hi cu a lut manh i ani kha tlawmpal mirang ca zong thei mi si deuh tik khan te mah khan a hmai i tlawmpal atu a ummi u hnem zong hi a rak lut manh ve te u hnem a rak lut manh ve a tuan tuk a tuan tuk caah July silole August ah rak lut ṭhan u tiah an ti hna. July silole August ah rak lut ṭhan u tiah a kan ti hna ti khan amah cu kan chimh ṭhan kan chimh ṭhan i ya nangmah nih mate cun a kan ti i tanzung nih July silole a tuan nan puai hi September thla a si caah tuan tuk in nan lut i July silole August ah rak lut ṭhan u a kan ti ṭung kan ti tikah cun a si khe lai cu ta ya a bia a chimmi kha ai philh i maw a si khe lai cu ta ya Mah tluk September thla i puai si komi May thla i nan luhmi cu zeitindah tanzung nih cun a kan pek duh lai tiah khan amah nih khan rak ti. Tikah keimah nih kanmah nih kan dihlak tein ti kan rak ti ṭhanmi cu ya nangmah nih pei uh, pageant uh, pageant in cun thlaruk in pei tuah hmasa phung tuah cia phung si na ti ko kha kan rak ti tikah cun amah nih khan uh, a bia kha i philh cang a ti. Natein mah khan zeihmanh kan rak holh chap ti lo kan rak holh chap ti lo na te khan mah nih khan tlawmpal te kan rak buaibainak kha tlawmpal te rak chuak e a rak i tal ve mi te kan kalnak ah rak i tal ve mi kan u le pahnih kha mah ni in khan an chuak pa pahnih an rak i tal i mah pa pahnih cu an rak chuak an rak chuak e mah kan u le pahnih an rak chuah hlan zong ah hin visa extend tuah ding caah hin Philippines ah hin visa extend tuah ding caah hin Ruth nih khan a rak kan timi cu nan passport rak ka pe u cun minung pakhat ah Philippine peso thong 16 le zanga in rak ka pe u Kawlram tangka ting 13 minung pakhat ah rak ka pe u tiah rak kan ti. Mah cun inn tein khan hngak ko law visa tatan cu keimah nih ka tu ko lai tiah khan a ti. Okay kan ti kan rak pek tikah kan rak pek i a va kal a va kal i a rak chuah ṭhan tikah voucher he cun a van kir i voucher cu kan van zoh tikah cun voucher cun thongthum le sawmthum lawng rak si. Thongthum le sawmthum lawng rak si i cu tik cun mah zong kha zeihmanh kha kan holh lo tiah dike huai le i oi mah tunai a chimnak vem lo zong kan te maka le hin keimah nih camera lei kan piah hna lai. Mah hi mah hi amah nih rak kan timh piak mi certificate timi cu rak si. ရိုးရိုးစာရွက် A4 စာရွက်တတာလေးပဲ Okay. A4 စာ A4 စာရွက်တတာလေးပဲ Mah amah nih rak kan timh piak mi certificate tingkhat rak kan hal mi certificate rak si. Mah tikah oi hnihnak tanzung kan luh lai ding si tikah tanzung nih mah ca hi kan lak khan kho bak lo tiah an rak ti i bia mah ca hi cu zeitindah kanmah nih cun matin cun kan i kan ṭhan ngam ti lai kan tin kan luh cun tanzung ah kan sung dih ko lai cu ta kan rak ti tikah zei bia dah rak chim ti si cun matin mah pin hi a sitmi cu zeidah um ti a kan ti zeidah um ti a kan ti zeihmanh cu tuah piak a kan duh ti lo caah khan a hmasa i kan rak i thawh hlan riangriang khan amah nih a rak a bia rak i kamnak cun Sayat Saran a herh baumi vialte hi keimah nih ka tuah dih lai agent fee ah khan a rak i tel dih cang an rak timi sinaten hi mah hi keimah nih keimah kurai nih mei ka chim e ma tihin ta kan va chuah ko tiah khan ka te color paper in khin mah hi certificate lo deuh ma lo deuh lo ti khi cu ai thei ko le Okay, mah hin keimah kutai nih ka va tuah ṭhan ni seh. Keimah kutai nih mati na kan tuah piak ṭhan ko. Kan min cu kha man ṭial duh hlah kan ti. Mah lam hat thut ding ca hmanh ah hin ti sau tuk te khi kan rak nawl i keimah lo tuk a rak tinak le a tlangval he a vah veihnak ah khin pakhat hmanh khi rak kan thut piak lo. Tanzung kan duh lai taktak ni lawng ah khin a rak kan thut piak chommi khi si mah pawl hmanh khi sau tuk te kan rak ti hnu khin ti mah khan mati cun si phaisa kong khi tampi rak kan hlenmi zong khi rak um ko. Cun Matikan kan van um hna i a karlak ah inn ṭhial ding te pawl kha kan van si. Inn ṭhial ding te pawl kha kan van si. Inn kan van i ṭhial tik hna ah Cun atu nai kan timi hna i visa extend kan tuah lio i a rak dih takmi cu khi kahin 2000 le 2030 ti se te 2030 ti se voucher pakhat ka le hin si khi. ဒီမှာနော်อืมဒီမှာအာ12 April 12 April ပြောင်းရင်ဖြစ်နေမှာတဲ့လား ဟိုဘက်မှာတဲ့ပေါ်မှာပဲ ဒီမှာอืมအာ12ရက်နေ့ April 2024အတွက်ကိုဒီမှာတီရီကျော်တီရီကျော်ဆိုပြီးတော့လုပ်ထား Oh, te khan se ma certificate zong kha tha tein khi lung ai lo lomi cu kan hmuh khawh dih ko lai te. Ma cun inn kha rak i ṭhial ding cu kan si. Inn kha kan rak i ṭhial tikah a karlak zong ah khin kanmah phuai chung i a zawt fakmi kan um le kan vem lo zong khin tawin tawin khi pakhat man khi rak kan lakmi kha um lo. Kanmah tein sizung kan kal hna zan ṭim ah a takcun amah minung kan si ko i amah nih khin a kan kalpi ding le amah nih khin tawin a kan lak dih ding khi si ko na tein khin ti khei manh lo i zei zei ti khin a chawng miu miu khi an rak piah hna i ti puai ah kan um e maka cun kan kal e ti pawl khi rak si. Sizung in kan kal dih hnu kan rak ṭin hnu khin an rak chuak le thla khe rak kan campiak. Thla hna khe rak kan campiak e mah hnu cun inn cu kan i ṭhial hna ti ko si te a karlak i a kan aw a karlak ah oi khat pakhat a rak kan ei rih mi cu minung pakhat ah dollar 100 nan ka pek lai i Mexico i hotel appointment hotel booking caah a si lai tiah a rak kan ti. Hotel booking caah a si lai tiah a rak kan ti. Okay kan rak ti. Hotel booking caah cun minung pakhat ah dollar 100 cu kan rak pek ṭhan colh hoi. Kan rak pek ṭhan i cun inn cu kan i ṭhial hna ti inn cu kan i ṭhial hna i mah kan umnak resort khan a man fak tuk cang e ahohmanh kha sau ngai kha kan van um ve cang mi si ti khan ti sorry ahohmanh nih khan kan chei ve ti lo mah cun inn cu kan i ṭhial ko hna lai kan ti tikah cun inn cu kan van i ṭhial hna i kan van i ṭhial hna tikah inn man hi minung pakhat ah inn khat ah hin kanmah kan umnak apartment ah hin te kanmah umnak apartment ah hin minung pasarih kan um. Minung family family pathum le a dang minung pali kan rak um. A dang minung pali kan rak um i khan khat ah hin khan khat ah hin ti khin a kan lak lo. Minung pakhat ah Philippine peso 8700 a rak kan lak. A khan ta mah ahcun 8700 cu a rak kan lak i facility khi ai tel dih le a rak kan ti ruang a rak kan ti. Ai tel dih caah 8700 ka rak in lakmi hna si tiah khan a ka ti. Facility a ti a rak i telmi cu inn i a um ciami aircon le khengbel kanmah te pawng u pakhat a kan cawk piak. Khengbel dang kanmah tein kan i cawk dih. Zeidang herhbaumi kanmah tein kan i cawk dih chom. Kan i cawk dih chom i cun puan zong khi mah khi minung pakhat vorh khim si lomi puan khi mah khi khi minung pali caah khin zun hnih in a kan pek. Mah ti khin a rak kan pek i 8700 cu a kan hal. Mah ti khin thlakhat cu van dih i thlakhat van dih tikah security pawl kha bia bia kha ṭha tein a rak cah ko rua hna kan ti. Nana tein khan security pawl nih khan an ra i inn ah khan bauchia kha lam ah khan ka tunu he an i tong i te bauchia kha an rak pek sual. Mita sayuat ah khan a rak ruah i mah khan a hal tik ah a rak pek an rak pek i kan zoh tikah cun inn man hi whole apartment mah kan ka umnak whole apartment caah khin thonghra lawng rak si. Amah nih minung pakhat ah 8700 in a kan hal i minung pasarih kan rak um mah inn ah cun. Tikhan mah ca mah ca zong khan khan ah le mah zong kha mah zong kha tetein te khan kan in piah hna lai. အာဒီမှာပေါ့နော်အာတေချာမြင်ရလားတော့မသိဘူးဒီမှာအာ Zapata apartment ဆိုပြီးတော့အာအာ Zapata apartment ဆိုပြီးတော့422 Downbagal Mangahan Rodriguez အဲ Rizal မြို့မှာနေခဲ့တာ Rizal မြို့မှာနေခဲ့တယ် July လအတွက်ကို Van dot him ဆိုတဲ့နာမည်နဲ့အဲ့ဒီ apartment unit A အတွက်ကိုပေါ့နော်ဒီမှာ uh, full payment of rental for the month of July 2024 rental rental for the month of July 2024လို့ရေးထားတဲ့ဟာကိုတွေ့ရတာနဲ့တောင်မှဒါဒီအာအိမ်ငှားခမဟုတ်ဘူးအခန်းခမဟုတ်ဘူး security fees ပါဆိုပြီးတော့မျက်နှာပြောင်တိုက်ပြီးတော့ပြောရဲခဲ့သေးတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်ထိတောင်မှညီမကိုဖုန်းဆက်ပြီးတော့သူကပြောတယ် Cherry မီတာစာရွက်နဲ့အင်္ဂါအာမီတာစာရွက်နဲ့ security စာရွက်ရောက်လာတဲ့ Cherry ကိုမေးတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာ Cherry ကမီတာစာရွက်နဲ့အင်္ဂါကစာရွက်ရောက်ပါတယ်လို့တမင်သက်သက်ကိုပြန်ဖြေလိုက်တယ်ဖြေလိုက်တဲ့ချိန်မှာ Cherry နင်မှားနေပြီမီတာစာရွက်နဲ့အင်္ဂါအာအင်္ဂါကစာရွက်မဟုတ်ဘူး security စာရွက်ပါဆိုပြီးတော့ကိုရအောင်မျက်နှာပြောင်တိုက်ပြီးပြောခဲ့တယ်အကုန်လုံးမြင်တဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော် rental fees for the month of July လို့ရေးထားဒါကိုတောင်မှရအောင်ကိုအဲ့လောက်ထိသူပြောနိုင်တယ်ဆိုတော့သူပြောနိုင်တဲ့အာနှုံးထားတော့အကုန်လုံးစဉ်းစားလို့ရမယ်လို့တော့ထင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့နိဆက်ပြောလိုက်တော့ဒီမှာဒါဆက်နေ Ti kan se in kha kan van i ṭhial hna ti kan van i ṭhial hna i kan van i ṭhial hna nu khan inn man a kan hlenmi kong te pawl cu kan theih dih. Tikhan a dang a lai i karlak pawl kong tu kha cu vom cak ko selaw te visa visa kha July thla khan a donghnak bik visa appointment kan rak ngah ṭhan. Visa appointment kan rak ngah ṭhan tikah Tanzung kan rak luh lio hi a sin rak pi ngai. Aho paoh ruahchannak nganpi he kan rak um dih hna. Tanzung kan rak lut hi kan rak luh hi unhem putan zong nih theih ko le a simpi tuk bak hin kan rak lut kan rak lut te a simpi ko men lai tiah khan kan rak ruah dih i nana tein khan tanzung nih zeidah a rak kan hal ti si ahcun March thla in bank statement kha kan i ken cangmi a si tikah khan mah March thla in nan rak i kenmi bank statement kha ap ta u law nan rak chuahmi bank statement kha ap ta u law mah bank statement update tu kha rak pu u tiah khan a rak kan ti tik khan amah kha kan chim kan chim e minung pakhat ah ting ting 30 cu nan ka pek ṭhan hau hoi rak ti hoi cun family pakhat le bang cu nang cu nan fale he nan si caah khan ting zanga tal cu na piah hau i ting 50 na ka pek hau tiah khan kan unu zong pakhat zong kha rak ti tikah kan unu nih cun a ting zanga piah ding le ma cu ting 50 pek ding cu ka chei deuh lai lo i ti khan rak ti ting 400 deuh zong ngah lo maw rak ti tikah rak duh lo nana tein khan a duh chih lo e mah cu ting 40 in cun an rak i tuah ve kanmah zong hi ting 60 cu kan dih chap ding cu si ti nana tein khan mah lio khan kan van tha ka ti lama mah kha a caan kha kan daw kan daw e အဓိကတော့သူအရှိမပေါ့နော်တောက်လျှောက်စကားအမျိုးမျိုးပြောခဲ့တာတွေရောသူအရှိမစကားမညီခဲ့တာအဓိကစကားမညီခဲ့တာပြောတဲ့စကားကိုပြောတဲ့အတိုင်းတကယ်မလုပ်ပေးခဲ့တာတွေအပေါ်မှာအမှန်တိုင်းပြောရရင်အဲ့အချိန်မှာတော်တော်တော်တော်တန်တရားကများနေပြီတန်တရားများနေပြီဖြစ်တဲ့ပုံမှာသူတောင်းတဲ့ပိုက်ဆံအမောင်းကလည်းလစဉ်လာတိုင်းနီးမျိုးစုံနဲ့မထက်ရအောင်လစဉ်လာတိုင်းခေါင်းစဉ်မျိုးစုံနဲ့သူ့ပိုက်ဆံအမြဲတမ်းသွင်းနေရတယ်ထပ်ပြီးတော့အပူကြီးထပ်သွင်းရတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အဲ့လိုသွင်းနေရတာဖြစ်တဲ့ပုံမှာဒီတစ်ခေါက်တော့မဖြစ်ဘူးသူ bank statement ကိုငါတို့တေချာမှားလိုက်တယ် transition ပထမ transition ဘက်မှာအာ sorry တန်ရုံးမှာအပ်ပြီးသားအာ bank statement နဲ့ဒီဒုတိယထွက်လာမယ့် bank statement transition လုံးဝတူမရမယ်နော်ဒါကတော့ Cherry က तू အရန်အလုပ် busy နေတယ်ဆိုတာနားလေတယ်နားလေတဲ့အပေါ်မှာဒါ तू မှားသွားနိုင်တဲ့ဟာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာကိုရီးယား visa ရချင်လို့ तू try တဲ့ तू visa မရဖို့အတွက်ကိုဟိုဘာမှသူ့ကိုသွားပြီးတော့တိုက်ခိုက်နေကြအကြောင်းမရှိဘူးအဲ့တော့ visa ရဖို့အတွက်ကိုဖြစ်တာဖြစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်အာသွားပြီးခဏခဏသွားသတိပေးတယ်ဒီလိုလေးလုပ်ပေးနော်တေချာလေးပြောပေးနော် bank statement လုပ်တဲ့လူတွေကိုတေချာလေးပြောပေးပါဆိုပြီးတော့သွားပြောတယ်အဲ့ဒါကိုတော့မှအာစိတ်ထဲမှာတန်တရားရှိနေတာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာသူ့ bank statement ထွက်လာတဲ့အထိငါတို့တစ်ချက်စောင့်ရအောင်ဆိုပြီးတော့အာနီးမျိုးစုံနဲ့ပေါ့နော်သူ့ကိုပေါ့အာခဏလေးနော်အိမ်ကငွေလွှဲလို့အဆင်မပြေလို့အခက်ခဲဖြစ်နေလို့စသည်ဖြစ်ပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ပြောပြီးအချိန်ဆွဲခဲ့တယ်အချိန်ဆွဲခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲအဲဒါအာဖះဘက်ကနေပြီးတော့အဲကယ်တယ်လို့ပဲအခွင့်အရေးတစ်ခုရတယ်လို့ပဲသတ်မှတ်တယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့တကယ်ကိုထင်တဲ့အတိုင်းပဲ bank statement transaction ကလုံးဝကိုက်ညီမှုမရှိခဲ့ဘူး။ဒါအောင်တော့မှ Cherry တို့လိုတာမန်လူတွေကတော့မှဒီ transaction ကိုက်ညီမှုမရှိတာကိုအာချစ်ချင်းကြီးလိုက်တာနဲ့ကိုကိုကိုကွင်ကွင်မြင်နိုင်လောက်တဲ့အနေအထားတစ်ခုမှရှိတဲ့အပေါ်မှာအဲ့ဒါလည်းတခါလေးပြပေးမယ်ပေါ့နော်။အဲအဲ့လိုအနေအထားမှာရှိတဲ့အပေါ်မှာတန်ရုံးကဒါကိုမသိဘူးဆိုတာတော့လုံးဝမဖြစ်နိုင်ဘူး။ Cherry အမြင်ရရော Cherry အထင်ရရော personally အရဆိုရင်ဒီ visa ရှုံးတာဒီဒီ bank statement ကြောင့်တော့အများကြီးဖြစ်နိုင်တဲ့အနေအထားမှာရှိတယ်အဲ့တော့ကံကောင်းချင်တော့ Cherry တော့ကအဲ့ပိုက်ဆံကိုတော့မသွင်းခဲလိုက်ရဘူးတော့အဲ့ဒီ visa ရှုံးပြီးနောက်ပိုင်းမှာအမ်အဲအဲ Cherry က9ရက်နေ့မှာတန်ရုံးဝင်တယ်နောက်ဆုံးဝင်တာ9ရက်နေ့မှာတန်ရုံးဝင်တယ်ဆိုတော့အဲတန်ရုံးကနောက်အပတ်တောက်ကြနေ့မှာအဲ bank statement update ကိုလာအပ်ပါလို့ပြောထားတာဖြစ်တဲ့ပုံမှာအဲ့ဒီအချိန်ထိကြားထဲမှာ Cherry တောက်လျှောက်အချိန်ဆွဲခဲ့တာပေါ့နော်အချိန်ဆွဲခဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့အဲတန်ရုံးဘက်ကနေပြီးတော့ Cherry တို့ကိုအဲ visa ညှင်းခံရတဲ့အချိန်ကြတော့မှอืมအဲအဲ့ဒါဆိုရင်တော့ဒါကြောင့်ဆိုတာပို့ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာ Cherry ထင်တဲ့တန်တရားကလည်းပို့ပြီးတော့မှန်ကန်လာတယ်လို့ခံစားရတယ်ပေါ့နော်အဲအဲ့လိုဆိုတော့အဲ Cherry တို့အချိန်ဆွဲတာအဆင်ပြေသွားခဲ့တယ်ပေါ့အဲ့ဒီတခုတော့လေ Cherry တို့ပတ်စံမပေးခဲ့လိုက်ဘူးပေါ့နော်ဆက်ပြော တခါတ Tan zung cu kan rak lut hna. Kan rak lut hna i a bik cun atu cu a tak ah hin cun nilini ah hin tanzung lut ding hi a rak dih ding hi kan si te. Tanzung nih anmah hi a hmasa bik ah a rak lut mi hi atu Cherry le Basba kan timi le Ruth he a hmasa bik ah rak lut mi an si. Ningani ah rak lut ningani an rak lut i a karlak ah zarhte zarhpi caan um a um rih. Cun khi hmaizarh ningani ah khan rak kan pe u an ti tikhan a karlak ah tete in kuat in khin zarhkhat titi caan an rak nei. Zarhkhat titi caan an rak nei na na tein khan Ruth hi keimah kutai nih mei hi nangmah nih mah bank statement hi na suai na tuah ding hi si ahcun transition ai lo ding hrimhrim na rak tuah hau lai cu mu ka tinak khi kanmah ema he na keimah kan i chawnhnak vialte han khi record khi a um dih rih a um dih rih a um dih rih te mah ti khan kan bia kha kan bia kha ṭha tein amah nih khan zeihmanh ah khan rak rel lo rak rel ti lo khan rak tuah tikah tanzung ah a apply taktak ah transition sit caan a rak kan pe lo a rak kan pe lo a rak kan pe lo i mah tikah khan zei kan ti le a up hnu lawng ah khan kan theih up hnu lawng kan theih i bank statement pahnih kan tahchunh i nilini ah khan ava up i nilini ah khan rak up hlah seh ningani ah khan up selaw chiti mah ah khan remh caan kan nei lai kanmah nih kan check cun kanmah nih remh caan kan nei lai kan chimh caan um lei ningani ah a va up cun atu hi kanmah kan result vialte ai thleng kho men mi khi si ai thleng kho men mi khi si pinah khin atu hi bantuk buaibainak zong zeihmanh khi chuak kho lo mi zong khi si kho te tikhin nana tein a rian ṭuan mi a rak felfai lo tuk ruang zongah khin asile cu asile te tikhan atu bank statement amah nih rak kan tuah piak mi a first i kanmah kan bank statement le a du a oi hnihnak amah nih kan tuah piak mi transition ai lo le lo lo kham khan atu in ka rak langhter lai te ya pia lai. အာဒီမှာပေါ့နော်အာနန်းချယ်ရီဦးဒါကဒီဟာဇူလိုင်လအတွက်ဟာပေါ့နော် March. ဒီဟာကအာပထမနန်းချယ်ရီဦးရဲ့အာ April လက bank statement ဆိုတော့ ဒီလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီလိုပဲပြလိုက်လေ။ အဲ့မှာ transition ကွာတဲ့နေရာကိုပြမယ်။ Transition အဓိကဒီဟာဒီတရွက်မဟုတ်ဘူးလေနောက်တရွက်ကောအရင်အဟောင်းတရွက်ဒါ April မဟ transition အလန်အထင်းကရက်စလဲမို့အမနေရက်ဆွေမီ transition ကစလဲမဟ ရှင်းပြလိုက်တခြား April လမှာ2000 2024 2024 April လဆိုတော့ April လနဲ့အဲဒီအစောပိုင်းကိုသူတို့ကယူထားတာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာ2023 10လပိုင်းကနေပြီးတော့စပြီးတော့ transition ဆွဲပေးတာပေါ့နော်ဒါကပထမရဲ့အာပထမစာရွက်ပေါ့နော်ပထမ April လအတွက်ဆွဲပေးထားတဲ့စာရွက်အဲ့တော့ဒီမှာဒီ April လစာရွက်ကိုပဲအဓိကအခြေခံပြီးကြည့်ရမှာပေါ့ဒီ April လစာရွက်မှာအာ2024တလပိုင်းတရက်နေ့အတွက် starting date နဲ့ငွေလှဲထားတဲ့ transfer ရှိရပေါ့နော်အာဒီမှာ2024တလပိုင်းတရက်နေ့အတွက်ဆိုပြီးတော့ဒီမှာငွေလွှဲထားတဲ့ transfer ရှိရယ် transition ရှိတယ်ပေါ့ transfer ရှိရယ်အဲ့မှာပြီးရင်ဒီမှာဒါကတော့ အဲ့မှာလွှဲထားတဲ့ငွေ amount အဲ့နေ့မှာ amount ကဒီလို ပြီးတော့ဒါကအခုဒီဟိုပါပေါ့ July လအတွက် July လအတွက်စာရွက်အဲ့ July လအတွက်စာရွက်မှာဆိုရင်ဒီမှာ2024တရက်တလမှာ opening balance က 26ဖြစ်နေတယ်အခုနက အခုနဟာမှာဆိုရင် 3ခွန်31 31ခွန်ကို နော်31အမ opening balance ကနေပြီးတော့စပြီးတော့အမှမတူတော့ဘူးပြီးရင်ဒီမှာဆိုရင်အာတလပိုင်း10ရက်နေ့မှာထပ်ပြီးတော့ transfer ရှိတယ်ဒီလောက်ရှိတယ်အဲဒီမှာထုတ်ထုတ်ထားတာဟာရှိတယ်ဒီမှာอืม အဲ့ဒါပျောက် တလပိုင်း10ရက်နေ့မရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ဒီငွေလွှဲ transition မတူတဲ့ bank statement ကြီးနှစ်ခုလုံးကိုတန်ရုံးကိုတခါတည်းအပ်မှတော့ ဒီလိုမျိုးတာမန်လူတွေတော့မှမြင်နိုင်တဲ့အမားကိုတန်ရုံးကဒီအမားကိုလုံးဝမမြင်ခဲ့ဘူးဆိုတာဖြစ်နိုင်မလားဒီခန့်ကမနိခန့်စီတင်တခန့်ဒီထန်ဒီစီချွန်အာမဟေန bank statement na rak suaimi vialte transition hi pakhat man ai lo tung lo ti kan rak ti tikah bank statement timi hi cu hi bantuk hi pei a si cu tiah mah nih kan rak kan ti rih a rak kan ti rih. Tanzung nih mati zong hin mah kha cu an check taktak lo tiah khan amah nih ti. Mah mah ah khan amah nih tanzung nih matin an check taktak lo rak ti fawn te. Nana tin a hmasa i bank statement kan rak i tuah lai kan rak i tuah lio ah hin cun tanzung nih hin nan bank statement he a bik hin an in check te hna lai tiah khan amah nih bia kha rak si ṭhan hoi. Tikhan visa cu kan sung hna ti ko si te mah khan a vang kan chawnh colh i bank statement kan ap hna hnu khan a sau lo. Mah kha pakhat cio zong nih recording kan i lak cio dih hna i te. Tanzung nih a rak kan chawnh lio kha tanzung kha ka tunu nih khan a hal hna tikah zaangfahnak tein zei ruangah dah mah hi kan sunghnak ruang a bik hi a si lai tiah na kan chim kho lai maw tiah kan rak ti hna tikah tanzung nih a rak kan timi cu reason titi caca khi cu kanmah nih chimhnak nawl kan nei lo cucaah kan in chimh khawh hna mi cu nan sayo saran tlamtlin lo ruangah a si ko ti khan tanzung nih khan a kan chawnh i sorry a kan timi record kha kan neih kan neih i mah tik cun pakhat chingchan kha aho a kan chawnh dihmi kha kan hngak ta lawlaw hna i te kan hngak ta dih ta lawlaw hna i cheukhat kha cu kan sunghmi kha kan i theih cang hna cheukhat kha cu ai theih lomi zong khan um i a dongh tiang kha kan hngah hna i mah cun kan dihlak tein khan a si kho ti lo tu cu nang ngah ti lo tiah khan a kan ti ko caah khan zeiti si zongah na sa cheuh ning tein cun phaisa cu niruk hlan niruk chungah hin na kan khiarh hau ko tiah kan rak ti dih hna kan rak ti dih hna tikah khan amah nih rak timi cu Mexico lei i ambassador sorry organizer nih a duh hrimhrim lo i atu tanzung i ambassador kurang hi keimah nih ka chawnh i ti mah ruang cun nan process hi a dih rih lo i tanzung ah nan luh ṭhan hau tiah a kan ti te a kan ti ti tikah kanmah nih cun ah ma cu tai zung nih matin phone a kan chawnh i a kan ti cang ko mi pi nan vei lo lo ti cu a um hnga ma tiah khan kanmah nih kan rak ti ṭhan tikah khan te kan rak ti ṭhan tikah khan amah nih khan rak timi cu process cu a dih rih lo cu ta ti khan rak ti tlung u khi a cheu nih khan cun a ngah ti bak lo kan tlung ko lan ti tikah khan tlung u airport ah nan mah tin zeitin nan i tawlrel kho la ma ti kha kan zoh la cu te cun Philippine i an organizer nih hin nan passport vialte in khan immigration ah in tlaihter ding hna selaw ta zeitin dah nan i tuah lai tiah rak kan ti mah a kan chingchauhnak recording vialte zong hi kan neih dih kan neih dih i atu tlawmpal zong ah recording pakhat kan chuah piak hna lai mu kei cu mithah zong ka ngamh nanmah bantukin mitha ka si lo mithah zong ka ngamh thongtlak zong ka ngamh tiah a rak kan tinak te mah recording kha atu tlawmpal ah ka rak in on piak hna lai mu mah khan mah ni ah khan cun visa kan sung cang ko mi cu tiah khan a rak ti i a kir tami family zong family kha le cun a dang pahnih kha an rak tlung an rak tlung i an rak tlung hna i mah khan a tang tami kanmah nih khan cun amah nih khan kan chung le US lei i kan chung le kha a chawnh hna i a nawl hna tikah kei hi tanzung nih maticun an ka ti caah zaangfahnak tein ka rian hi kai zuam ko lai felfai tein rian ka ṭuan cang ko lai tiah khan a rak nawl hna aho kan kan chung le pakhat cio kha chawnh hna i ti chawnh hna i felfai tein rian ka ṭuan ko lai ka ṭuan ko lai ding a si caah zaangfah tein last chance rak ka pe ko law tiah khan a rak ti a rak ti tikah okay ma ka u le nih an rak timi cu um minung timi cu duty ah ceng khun i sura pe tin le tiah khan a rak kan ti kanmah nih khan cun um kha kan rak duh hrimhrim ti ve lo na natein khan အဓိကတော့သူလုပ်တဲ့လုပ်တဲ့ပုံမှာယုံကြည်မှုရှိတော့တာအများကြီးပါတယ်အရှိမဖြစ်ခဲ့တဲ့အရာတွေကြောင့် a bia khi pakhat hmanh khi kan rak zum kho ti lo i ti phone ni ko ma phalai ni kan rak zum kho ti lo i mah ahcun mah chung vialte ah khan kan lut ṭhan ko lai tiah khan an nawl hna tikah khan e ti khan kanmah zong nih khan tabo kha kan ṭu dih kan rak um ṭhan dih ko hna kan um ṭhan dih hna i a cheu tangmi kha te atu a tangmi a tang i ummi u hnem le keimah le duhami kan timi le aa biak kan timi le cherry cun nintazin kan timi pakhat kanmah paruk hi kanmah phui ah hin tangmi kan si tang tami kan si a tang tami kan si mah tikan amah Ruth nih khan an dang a dang kha an tlun dih cang hna hnu ah khan a theih ṭhan hna tikah khi bia chia holh chia khan rak chimmi zong khi tampi nan duh cun va chim ṭhan hna u zei zei rak kan timi zong khi tampi pakhat man zong cu chim zong cu kan chim ṭhan ve lo e khan kanmah nih a donghnak cun August thla dongh lei ah khan appointment kan ngah ṭhan i September thla i Mexico i puai kai ding hi September 11 to 19 hin ka puai tuah ding si. 11 hlan hrimhrim ah Mexico hi kan phan lai tiah bia kha bia kha a rak amah nih khan bia kha a rak kan kamh. a rak kan kam i mah hlan hrimhrim ah kan phan ko la rak ti. August thla dongh lei ah cun appointment cu kan ngah ṭhan ti a ti. August thla ni 28, ni 29 ah hin appointment kan ngah dih, kan paruk ning te, nanmah nan paruk le keimah pakhat kan pasarih ning tein appointment kan ngah dih tiah khan amah nih khan rak kan ti. Amah nih khan rak kan ti. Mah cu tikah okay kan rak ti, kan chung le cu kan chimh dih hna. Kan chung le cu kan chimh dih cang hna, thawng kan thanh dih cang hna i mah in khan ai thawh i keimah nih nga hua disappoint pe ha sa nga post တင်ထားတဲ့ဟာချက် point ပဲရတယ်မဖွင့်ပေးလိုက်ရတယ်ဒီကနေပဲငါ air ticket pawl zong ka in ka langhter dih lolo hna lai mu. Air ticket zeitluk khi atu le tu rak thlennak mi vialte zong ka zong in ka langhter dih lai. Kanmah hi phaisa hlen kan tong taktak ko timi hi zakhat ah zakhat in kanmah kan tette vialte kan chim ngam dih. Amah nih khan atu ni can tiang ah ka hmaan ko, zeihmanh kei palh lo timi khi tette he pakhat hmanh khi a rak kan chuah piak khawhmi um rih lo. Mi sinah media pakhat nih an post, mah media pakhat sin cun a va kal, a va nawl hna. Maticun maticun si ai kanmah palhnak phun khin bia ka va chim i kanmah sinah khan zeihmanh rak chim ngam ma tiah khan pakhat hmanh ka rak chim ngam fawn lo. Mah ni ah cun amah nih hin a rak a thawh i te hi hi Vaimro zawn ah hin kai kan ka thok lei kan piah hna lai. Mah ahcun mah August thla ni thum hrawng ah hin mah appointment cu nang ngah cang a rak kan timi kha rak si te. Mah ahcun August thla ni sarih ah hin ninga hrawng ah hin a rak kan chim, appointment kan ngah dih cangmi a si, ninga hrawng ah a rak kan chim. Thla ni sarih ahcun kan khan ahcun rak ra i nan passport vialte rak ka pe dih u rak kan ti, nan passport vialte rak ka pe dih u law theih lo ahcun US direct hmanh in kan kal kho men tiah rak ti teu ne. US direct hmanh in kan rak kal kho men tiah ti ma cun kan passport vialte cu ai kan dih, ai kan dih i ai kan dih hnu in a rak chuahpi mi, a rak chuahpi mi voucher hi mah voucher hi si. Oh, flash ai ong mah voucher khi si. Mah G mah 3 Travel timi in khin Bahamas e-visa le Dubai e-visa khi ka va sok i ti khi mah za khi a pawng ah khin phei tin ca ai tial lo. Phei tin ca ai tial mi a dang zeizah hmanh rak dih lo mi thong sarih hrawng rak dih mi catlap ah khin phei tiah a rak tial mi mah pakhat lawng khi me mah ca hin phaisa liam lo timi cu a rak i thei. Mah tikah ya Bahamas e-visa le Dubai e-visa cu zeica ah dah kan rak ti tikah amah nih rak chimmi cu Philippine tanzung i visa ka ngah lonak a ruang a bik hi tanzung i assistant nu nih a kan rem lo ruangah a karlak in kan sayo saran vialte hi zeitindah a tuah dih i mah hihi visa hi kan ngah lonak a si hrim lai tiah ka zumh tiah amah tu nih cun mah tanzung assistant nu cu a zei a rak puh ṭhan hoi, a rak puh ve ṭhan hoi i a ma cu a si si cun mah hi lam hi cu kan chung le kan chimh ta hna lai i kan rak ti, nan chung le lung ah chim rih bak hna hlah u rak kan ti. Ya mah bantuk bia pi kan chung le kan chimh hna lo ahcun kan ti. Amah nih rak chim dan hin cun ti maka zun ai tial mi bantuk hin Dubai e visa ka lak lai i Dubai transit in kan kal hna lai i Bahamas ah Mexico tan zung kan lut ṭhan hna lai tiah rak kan ti mi si. Tikhan mah bantuk bia pi cu ya dah kanmah nih chim lo cun ka ti maw kanmah nih ka ya dah kan chim lai lo tiah kan rak ti tikah amah nih khan comment pawl kha ngau comment public ကလူတွေရေးလို့မရအောင်ထင်တယ်ငါ comment ပိတ်ထားမိတာလားမသိခင်ဗျဒီမှာဟိုမှာငါ့ကိုလာပြောနေတာဖွင့်လိုက်မယ် comment စကောထန်တာလေတဲ့မခဏရkan ti tikah ya dah kan chung le vialte cu kan chimh hna lai lo mah bia cu kan chung le kan chimh hna pei hau cu tiah kan rak ti tikah amah nih si si cun mah Dubai e-visa le Bahamas e-visa kan ngah hnu lawng ah hin chim te hna u tiah khan a rak kan ti. A rak kan ti tikah kanmah nih khan kan chung le cu kan rak chimh ko hna, kan rak lak khan ve lo te. Cun mah in khan ai thawh rih i mah a luan mah ni tlawmpal a luan khan August thla ni sarih ahcun a si cun mah Mexico i visa i Philippines ah appointment thla ni 28 le thla ni 29 ah kan rak ngahnak tanzung nih an in kuatnak hna confirmation letter maw hmanthlak in maw na kan piah lai, zeiin dah na kan piah lai, ma kha rak kan piah kan ti tikah atu ni caan tiang mah ca ka lung ah kan piah kho lo. mah mah kha appointment rak ngah lo taktak ma rak si ti cu kan rak thei lo le mu mah ni ah khan khoi a si tham cun a si na atu na ti ning cun a si ding si ahcun air ticket ta tiah kan rak ti tikah air ticket hi vem lo a rak kan pek. Um rih mu. Air ticket a rak kan pek mi hi mah ni chichin ahcun air ticket rak kan pe kho rih fawn lo. Zei zei in dah a rak kan pek ti si cun hi. Ka le camera ko lo mu. Okay. Emirates Airline in Philippine in maka he maka tiang he phan ding khin ai Viru Viru International ah balung a yi thara le flight ticket khi ani ani khat ni khat kin ti a phun tling in khin a thlan ca khin pakhat hmanh khi kan rak i cin kan kho cio la ama a rak tial mi ka chu ve lo so ko Bahamas i Bahamas tiang kal ding ticket kha rak se ma kha rak kan piah a rak kan piah ma tunai kan piah mi hna ticket kha rak kan pek thla ni sari thla ni sari a kan pek mo thla ni sari a khan a kan pek e thla ni sari cun kan um e o Bahamas cu kan kal lai ti kan kan ti dih hna e ho dam la Bolivia Bolivia tiang vem lo kha rak kan piah mi si tunai ta kha Bolivia in khan Bolivia khan ni thum transit kan hak hna lai i tunai air ticket a phiat mi ah khan mu Dubai transit in kan kal hna lai. Final destination hi Bolivia a si lai. Bolivia si lai i Bolivia in khan Bolivia in khan ni thum kan um hna lai. Mah ni thum kan um chungah hin ni thum connecting flight kan hngah chungah hin Mexico visa nan lut ṭhan lai tiah a rak kan ti rih i Mexico appointment an rak laknak hi a rak kan pek ṭhan rih. Mah ah khan cun Mexico appointment kan a rak lakmi kha a rak kan piah ko. A rak kan piah i mah hmanh khi full paper khin si lo khin a cunglei te lawng khi a rak crop i mah khin a rak kan piah mi khi si rih. Cun ka hin mah a rak kan piah mi zong kha ka rak langhter lai mu. Khana le. ငါဖုန်းမကလုံးအဲ့ရနေငါ comment ဖွင့်ပေးလိုက်မယ် comment ရေးလို့မရလို့ထင်တယ် privacy ထဲမှာတစ်ချက်ဝင်ဟုတ်တယ်အပြာပဲကြည့်လိုက်အချွန်အမနဲ့အရကံပက်မီအမ appointment sitlap kha rak kan pek te a pia long khin rak kan pia ma man kha messenger long khin a crop rak kan kuat te ma ahcun October thla ni saria tu nai kha kan ti ka ti te ma ahcun ai October thla ni hra ah hin keimah nih ka va ti mi cu khoi vanlawng ticket cu rak kan piah ca tunai i kan ti mi hna Dubai transit in Bolivia tiang kal la kan ti mi kha mah thla ni sari ah khan rak kan piah colh mi si lo ka hin hi mah he ka rak halnak he khoi ka u nih flight ticket rak ka kua seh an ti khoi na phiat mi si ahcun vang ka kua law tiah ka ti Saturday le Sunday cu office off i I will send on Monday tiah khan amah nih rak ka leh okay phiat bibi ya ka phiat cang na ti lo ma hu ni ah kan phiat cang na kan hnu ni ah pei kan phiat cang na ti cang kha ma kha a cawk cang ka ti cang cu ta tiah khan ka ti amah nih khan phone hi chim duh lo ti lo khan phone khan rak ka khawl a rak ka khawl i mah cun ka hin ka kua seh an ti i ti khan keimah nih khan ka rak ti ṭhan rih ka rak ti ṭhan i a rak ti ṭhan mi cu zung lei nih PDF မပို့သေးဘူးဖြတ်ပြီးပြီလို့တဲ့တဲ့လူများစုကတော့အကုန်လူများတော့အကုန်လုံးစုပြီးပို့လိုက်မယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲတရားခဏမနဲ့ရကတိရင်မတခန် okay kan hal ti lo we ma cun ma thla ni seri a rak kan timi kha thla ni hra a rak kan piah thla ni hra a rak kan piah i a rak kan piah mi ticket he khin pehtlai in khin ma ni ah khin adang ticket pakhat ma hi rak chuah pi rih ma he ma he he rak chuah pi rih mi ticket cu si he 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 KLM airline ma he he na sau tiang kal ding ma Santa Cruz tiang kal ding rak si Santa Cruz tiang Manila in Santa Cruz tiang kal ding cu sa hoi cu tikah yada nangmah nih nangmah nih na chim dan cun Dubai transit Dubai i visa ka lak cang phaisa ka liam dih cang na ti lo ma Bahamas ah kan phi lai na ti lo ma kan van ti tikah ya la အဲ ticket ကောင်းရောင်းပါကြီး Zaangfah tein chikkhat te mu. Mah ting ka rak ti tikah mah a bik in kan rak buaimi airline hi mah airline hi rak si la. Atu kan piah tunai kan piahmi hna airline kha rak si lai te. Amah nih rak chim tikah Santa Cruz tiang lawng cun sa hoi. Santa Cruz cu te London tiang te ko London tiang maw? Santa Cruz ka London ti la. Mah ah khan mah Santa Cruz tiang Sao Paulo in Santa Cruz tiang kha nan kal lai a rak kan timi air ticket kha mah nih Dubai Transit nan kal lai rak kan timi kha mah he rak kan piah chap rihmi kha si fawn. A rak kan piah chap tikah mah airline hi mah air ticket hi mah KLM hi lungwah refund a ngah lo. Dollar minung pakhat ah 6400 ka liam cangmi si caah 6400 ka liam cang ka cawk cang tiah a rak kan ti. Ka liam cangmi ka cawk cangmi si tiah khan a rak kan ti. Mah cun mah lei cun Bolivia lei cun si hoi lo in cun Santa Cruz lei cun nan kal lai ti kha si hoi. Santa Cruz lei nan kal lai ti si hoi tikah okay kan kan rak ti ṭhan hoi kan chung le cu kan chimh ṭhan hoi hna i a si hoi ti lo te August thla ni 12 ah te khi August thla ni 12 ah mah nih rak kan piahmi si. Mah in cun a um rih i August thla ni 12 cun kan chung le cu kan chimh dih cang hna i maka maka cun kan kal lai tiah khan kan rak ti. Sorry. Tikhan ka va check KLM airline ah khan air ticket ka tracking ka tuah tikah booking cu a rak um ko. Booking cu a rak um. A rak um na na tein khan hi maka hin tunai i Bolivia lei ah khan Bolivia khan Puatan zung appointment nan lut te lai rak kan timi a rak kan kuatmi cu a si. Mah khan cun ai thawh rih i zeitik ah dah a ve lo rih ti si ahcun August thla ni 12 ah air ticket pakhat kha a rak kan pek i August thla ni 14 ah ai thawh rih i air ticket a dang pakhat rak chuahpi ṭhan rih. A rak ya bila. Comment ka rak on ṭhan cang. Comment ka rak on ṭhan cang i. Mah hin amah nih rak kan piahmi ah hin Avianca airline in La Paz in Sao khi tunai tunai ta he kan ti tunai ta he kan pehtlai in si tunai kha bul Sao Paulo tiang kha si kha mah Sao Paulo kha mah hin mah in khan La Paz La Paz in Bogota Bogota in mah na, na London London kha si lai i London in Nassau Nassau cu atu amah nih a kan timi bul Bahamas a timi i a capital si te Bahamas i a capital si tikah khan mah khan a donghnak final destination cu mah kha si te lai tiah kan ti ṭhan. Air ticket cu ka phiat cang tiah khan amah cu a thar cu a rak kan piah rih hoi. A rak kan piah rihmi air ticket cungah hin London ah hin transit ding ca hmanh ah hin London transit hi si lai i tiah kan rak ti tikah London hi transit visa a hau tiah keimah nih ka rak ti. Ya London cu transit visa pei a hauh lai cu tiah ka rak ti tikah amah nih zeitindah a rak ka leh ṭhan ti si ahcun အဲ့လောက်ထိတော်နေတက်နေလို့ရှိရင်ကိုယ့်ဘာသာကိုဘာလို့အစောထဲကမလုပ်တာလဲအဲ့တော့ကတဲ့မတိkan rak ti tikah ka kan tlawmpal te cu a chitin cu kan van si bang ko e te kan van si bang ko e mah zan kha cu um cang ko seh kan ti ka ti bia cu ka rak lat ti lo mah cun London cun Nassau cu kal ding se mah air ticket kha rak kan pek ṭhan hoi kan kal hoi lo kan kal hoi lo e ahcun a um rih e hi na hin mah nan visa man vialte kha tiah khan mah nan air ticket ka cawkmi man vialte tiah khan a ti mah he he rak chuahpi mi se ne se mah nen rak chuahpi mi he mei se Manila in Santa Cruz Bolivia tiang he 10% ca rak tuah minung pakhat thong thum zali matin se matin he tu kan piah mi hna ning hin mah vialte cu post ka tin mi ah pakhat hmanh ka rak thial lo ua Mang ca rak ṭial. Mipi tampi nih mah hi theih an duh ngaimi a si. Keimah zong nih theih ka duh ngaimi a si ve. Laimi tampi caah an tuarnak an chimmi hi lungfak lungfimnak taktak a si, a si lungfim taktak a si. Si te. Kan atu amah nih tunai amah nih chimnak vialte khan te mah kha amah nih rak kan pekmi phiapan si a pawng ah hin hi Pheih tiah a rak i ṭialmi a rak um lo. Zeihmanh pheih tiah a rak i ṭialmi um lo. Mah mah man siseh lawng kha mah mah agent zong he amah he nan rak i vem lo i mu. Rua tiah kan rak ruah. Mah cun mah bauchia kha a rak kan piahmi cu si. A rak kan piah i mah bauchia a rak kan piah dih a rak kan piah ni kha mah August thla ni 14 ṭhiamṭhiam cun mah bauchia kha a rak kan piahmi kha si. Mah cun August thla ni 14 cun a um rih i a donghnak August thla ni 23 ah hin ticket pakhat a rak kan pek ṭhan hoi. Ticket a donghnak ticket a rak kan pekmi kha pamban. Donghnak ticket a rak kan pekmi kha. A donghnak ticket a rak kan pekmi kan ka rak langhter lai te ka phone chung hin um e. A donghnak ticket a rak kan pekmi ti ka chim hlan ah hin te Bole ba Bahamas lei in hin visa hi kan lut ti hna lai lo tiah kan rak ti i khoika in dah kan luh kun lai ma ti a si cun tiah kan ti tikah Jordan ah kan kal hna lai i Jordan ah nithum kan um hna lai ti hi Jordan nithum kan um hna dih hnu ah Colombia kan kal hna lai Colombia in visa kan lut hna lai tiah rak ti hoi. Asicun ya khoi na timi Bolivia tanzung kan lut le na timi vialte ta a karlak i kan kan ti ṭhan tik cun mah vialte kha a cancel dih ṭhan hoi. Cancel dih ṭhan hoi e. Mah nih a donghnak air ticket a rak kan pekmi cu air ticket a rak kan pekmi maka ka phone chung in um mi te maka ka van in ka van langhter chih lulu le. Mah air ticket cu a rak kan pek a rak kan pek e mah airline ka cu Saudia timi airline in khan rak si. Ka rak check tikah khan Saudia timi airline khan rak si. A rak si. Ya Colombia lei cun ti khan kan ti ṭhan ti kan chung le zong kha kan chawnh ṭhan dih hna tikah khan a bia cu ni khat ni khat ni khat khi a phunphun ai thlen tik khin ti kan chung le zong khi kan rak chim ngam ti hna lo kan rak chim ngam ti hna lo nan ti kan chim lo awk cu ṭhat lo mi si cang tik cun kan van chim kan van chim e kan van chimh hna tikah cun an thinphang ngai te Colombia lei in kal ding ti khan van si tikah khan cun mah kha cu e tin cun kan rak lak khan rih ko a donghnak cun kan rak lak khan e mah ahcun air ticket cu hi mah hi mah hi mah air ticket hi Saudi lei air ticket hi mah hi a rak pek mi si a rak kan pek mi si. Sorry. Piah ding si ko cu ta. No. Paka le hin mah air ticket amah nih a rak kan timi kha ka rak langhter chih lai. A donghnak ah a rak kan pekmi airline si me hi. Mah hin mah cun Jordan tiang cu kan zuang hna lai tiah rak ti. Jordan tiang cu kan kal hna lai. Jordan kan kal dih hna cun Colombia Jordan ah nithum kan um lai. Colombia kan tak ti visa kan lut te hna lai tiah kan rak ti. Okay kan rak ti. Mah cun thla ni 25 chuak ding air ticket rak si. Mah ti khan thla ni 23 zan cun a kan pek i mah zan ah cun ka check keimah kurai nih ka check. Ka check tikah ticket hi a um ko. A um ko i tlawmpal cun khi amah nih a karlak i ti zumh lo tuk ding khin a rak kan tuahmi khi thil khi a tam tuk khi rak can cang tik khin atu le tu khi ka rak zoh sual peng atu le tu khi ka rak zoh sual peng tik caah zanṭim nazi 11 le cheu hrawng cun this booking is not available ti khin a rak ka piah cang. Not available van ti cang tikah ah ya ma cu ti khan ka ti atu le tu ka chak ṭhan zong ah khan zei santlai ti lo a um ti lo ti ka si. Mah ti khan pakhat khat cu si cang ko lai hi ti cu ka rak ruah cang mah ni tein khan te mah ni tein khan ka rak ruah cang e nana tein khan thla ni 25 zingka tiang he kanmah sinah zeihmanh rak chimmi aw mah kha mah zingah tiang khan zeihmanh rak chim ti lo a rak chim ti lo e nana tein khan keimah ka thawh hlan khan ase ka tunu kha phone rak chawnh Cherry kha phone rak chawnh i Jordan nan kalnak ding air ticket kha zaangfah tein van ka kua ṭhan ta u tiah khan a van ti a van ti ya ka tuni kan chuah cang ding air ticket pi a za a zingka a zingka tiang ah amah nih cun ziah dah kan hal ṭhan rih mah khan kan thinphang cang kan thinphang cang chun nitlak a rak kan satuai lo mah nih a rak kan satuai ti lo i chun ah khan chun nazi 2 hrawng ah khan kanmah nih khan phone kan kawl tuah ko lai kan ti amah le inn zong ah khan um ti lo inn zong ah khan um ti lo ti khan phone kan chawnh tuah ko lai ti kan rak ti hna tikah phone kan rak chawnh phone kan rak chawnh i phone kan rak chawnh tikah nga officer ne zaga pio ni de ti khan mah lawng kha rak kan ti mah nangmah piang kho me ti khan rak kan ti mah ti khan aw kan ti kan thin kha phang ngai cang ziah ti cu mah zan thla ni 25 zan tim nazi 11 le cheu a chuak ding flight kha rak si zan lei nazi 5 tiang hei zei hmanh khi rak kan theihter ti lo result ah kan um tikah Manila airport kan kal ding caah hin nazi 1 le cheu 2 paoh cu traffic jam tuk cun ti nazi 2 hrawng paoh cu motor cit ding khi kan si motor cit ding kha kan si tikah khan nazi 5 tein kan international flight pawl cu nazi 5 in in kan chuah lawng ah immigration kan phiat tik ticket counter kan phiat tik mah kan vem lo tik pawl lawng khin mah tik lawng khin ai chain tua ma to ka cha ma phiat de tu zan lei nazi 5 tiang khi zeihmanh kha kan chawn lo kan thil kha kan i tim dih cang kheng bel zeihmanh kan nei ti lo tikhan kan rak hngah ko kan rak hngah ko i mah cun zanlei ah cun mah nih phone rak kan chawnh i mah ni ah khan Philippines ah hin mah thla ni 25 ni ah hin mah hmai ah in ruah tlawmpal te rak sur. Ruah tlawmpal te rak sur mi kha rak sur mi kha amah caah khan a khuih kong cu rak si rua. Kan nu cu phone van chawnh i rak ti mi cu ya ti u thu che ne lo nga ma kau ne atu ah လေယာဉ် ticket က cancel ဖြစ်သွား delay ဖြစ်သွားပါတယ် flight delay ဖြစ်သွားပါတယ်တရားရခန်တဲ့ flight delay ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အတွက်ညတနာရီမှထွက်မှာညတနာရီထွက်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်နင်တို့အဲညတနာရီ check in ဝင်ရမှာတခါတော့ခန်တဲ့မှာကျွန် okay တရားခန်ခန်တဲ့မှာကျွန် Facebook account မေးရလို့ရှိရတယ် Facebook account a Facebook account zong a kan hal min um e ma atu tlampala ka rak langhter chih lolo lai te ka bia kha kha ka dong tar lolo ta lai hnem zong ka caan ka pek ve le ma khan ma ma zan cun keimah nih khan mati khan a kan ti ti khan kan check colh ka u la keimah nih khan kan check colh Norway ummi ka u he kan check colh le kan check colh tikah mah ni ah Philippine Manila airport ah flight delay a rak simi cu zantim nazi i par zantim nazi pariat i a rak chuak ding flight pakhat lawng kha a rak delay timi tatte zong kan nei. Kan flight cun zantim nazi 11 le cheu a chuak ding si. 11 le cheu a chuak ding a si pinah mah zan te ah khan mah flight te cu amah le caan te an rak chuak ko. Kanmah nih khan mah ti khan zeihmanh kha rak kan chawn ti lo airport ah kan rau ti zong kha rak kan chawn ti lo ti khan zantim nazi pakua le cheu pahra hrawng ah hin ka tunu phone rak chawnh ṭhan phone rak chawnh ṭhan i check in counter ah tanai we ama အခုချက်ချင်းလာခဲ့ပေးပါ airport ကိုတရားခန်အဝင်kan a kan ti a kan ti ma cun thinphang ngai kan in kan rak i thawh kan rak i thawh hna i kan rak i thawh hna tikah khoika ram ah khan dah a kan kalpi lai khoika ram khi dah zeitindah kan phak lai timi khi pakhat hmanh khi kan rak thei lo kan rak theih lo tik khin um mah pawl khi theih lo khin kan rak i thawh hna te kan rak i thawh hna tikah lam ah khan keimah nih ka rak timi hna cu ya mah hi kanmah hi immigration ah sorry immigration ah ka ti cu airport ah kan luh hna tikah airport ah kan luh hna tikah flight ticket um lo cun kan luh khawh ṭung lai lo tiah kan ka rak ti keimah nih kan ka rak ti tikah kan ka tunu nih kan phone chawnh ka tunu nih kan phone chawnh i mah cun Ruth nih cun Ruth nih cun flight ticket pakhat kha van kan kuat te flight ticket pakhat kha van kan kuat tikah Bangkok kal ding flight ticket kha van kan kuat a thaizing thla ni 26 ding zingka nazi pakua a kal ding flight ticket kha van kan kuat a van kan kuat tikah ha ma hi ya da singa ti khan kan ti airport cu kan phan i amah kha cu rak phan rih lo rak phan rih lo tlawmpal khan amah kha van phan i mu a van phak tikah khan amah nih rak ti rih mi cu Bangkok ah hin kan kal hna lai kan kal hna lai Bangkok kan phak hnu hin connecting flight kan hngak lai i kan hngak lai mah mah in khan Jordan ah kan kal ti lai tiah khan amah nih khan rak ti amah nih khan rak ti tikah okay kan ti kan kan rak i thawh mah tiang cun Philippine immigration tiang hmanh khi kan chuah ṭan overstay in thlaruk chung kan rak um cang tikah mu a kan yit tuk sual hnga ma timi thinphannak khi kan rak ngei a karlak i kanmah nih zeitluk in dah khi lungretheihnak kan ton le kan vem lo timi vialte khi cu khi kanmah tuartu nih khin kan rak theih bikmi khi si ko mu tikhin kan rak ti mah cun Philippines cun tlamtling tein kan rak chuak kho ko kan rak chuak kho i thaizing immigration cu kan phiat ko ti thaizing chu nazi hlei khat ruang khin Thailand cu kan rak phan Thailand cu kan rak phan i Thailand kan phan hna tikah immigration rak kan phiat pi ngam lo amah nih kan phiat pi ngam lo a phun phun kin chong bia Philippine te khin kan ti cun immigration hi kanmah nih kan phiat kho hmasa bak lai lo nangmah nih amah na phiat lo ahcun ti khan kan te kan ti tikah awe kan phiat tar bak hna lo khi man nih ka phiat ko le te Thailand phak cun a bia kai thlang cang a bia kai thlang cang e amah nih amah nih khan rak phiat duh hmasa ti lo phiat duh hmasa ti lo le air ticket kha khoi zei air ticket dah kan phiat kan phiah lai overstay in hin Philippines ah thlaruk tiang he ummi kan si cang tikah maka ram zong nih hin mu atu Thailand ha cu ve lo lo tikah hin rak kan khirh hna selaw ta kan rak ti tikah keimah ka lut hmasa ko lai rak timi bia cu ai thlen ṭhan dih i Kawlram kir ding air ticket khi a mian ning khin si sin mah air ticket cun Kawlram kir ding air ticket cu va piah u law mah in khan va lut ko a kan ti a kan ti ṭhan hoi tikhan booking kha a tuahmi kha booking rak tuahmi kha si ko so mah in khan immigration cu kan phiat i immigration kan phiat dih hnu cun airport ah hin kan um hna kan kan um hna i chun nazi 11 le cheu hrawng cun immigration zong cu kan phiat khawh dih te kan phiat khawh dih hnu cun airport chung cun kan um hna i khoi na air ticket cu connecting flight kan kal ding kan timi cu air ticket cu ta ti kan rak hal tikah air ticket rak kan piah kho lo Bangkok kan rak phak cun air ticket cu rak kan piah kho lo rak kan piah kho ti lo i khoi sau tuk te khi kan hngah chun nitlak kan rak hngah ti hnem chun nitlak kan rak hngah i a sining khin khoi khoi zei khoi air ticket cu rak kan piah rak kan piah ngat kan ti chu khi chun zongah kan ti zan lei zongah kan ti kan ti a rak kan pe duh lo an rak kan pek le atu atu an rak kan pek lio atu an ra lio air flight ticket a rak kan puh lio tiah kan rak ti ama nih khin mate khin cun a kan khin fawi tak te khin bia kha rak kan ti ri ko te fawi tak te khin cun kan um hna i cun nitlak cu kan hngah zeihmanh cu a rak i ṭhu ti lo ei ṭhu ti lo ti tikah zeihmanh cu ai ṭhu ti lo ai ṭhu ti lo i mah cun zan cu kan phan i kan khua ka sik tuk cang hna kan ke ahohmanh ka kan ruat ti lo atu a tang i ummi u hnem le keimah le atu ka tunu le ti Cherry le angun kan timi kan nau nu te pakhat hi kanmah pali hi cu kan cung le nih khan airport a cungah khan hotel um ko lai ma kan ta nan vei din chung ko tiah kan rak kan ti nan vei din chung ko tiah rak kan ti tikah okay kan ti mah cun kan nih cu ka khan kan um chung lai tiah khan kan rak ti i ka cung kan va kal i zan khuadei thawngpang a kan thanh hnga ma tikhin i man khi kan rak it ngam lo kan rak ba tuk hna tein khin pia lai mi le airport i zeitindah kan rak um hna le kan vem lo hna timi zong khi te hmasa kan rak um dan hna zong khi ka rak tar dih ka rak piah dih ko hna le mah hmanh khi vem lo tuk in pan tuk hin kan rak um rih ko hna e zeihmanh khi အဲ့ဒါတော့မနက်ပိုင်းမှရှိသေးတယ် zingka zingka aw mah lawng khin rak si rih e vaim lo cung kan kai hlan kan khua khin rak sik tuk sang hna e kan dihlak tein khin ဒီတိုင်းပဲဒီဘက်နေပဲပြလိုက်တော့ အာဒီလောက်ပဲပြလိုက်မယ်နော်ဒီမှာပေါ်ရထင်တယ်ဒီမှာနော် zoom zoom ပြရလေ อืมရောင်းရတာပဲနောက်ကနေပြလိုက်อืมဒီမှာနော်ဘယ်တော့ကဘယ်နေ့ကရောက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေရော อืม ဒီမှာ airport အမတခင် ဒါကတော့ဒီတိုင်းဟိုအထုပ်တင်နဲ့ဘာဖြစ်သွားဘလို့အနေထားလဲဆိုတာကိုပေါ့နော်အကြမ်းမြင်ပြပြတာပေါ့ဒါကတော့ မတခန်အာ zeihmanh kan rak vem lo la zan cu kan riak a zan cu kan riak i a thaizing zingka nazi pariat ah kan ṭum te hnem pariat ah kan ṭum i khoi air ticket cu ngah cang ma kan ti tikah ngah rih lo kan ti hoi a kan ti hoi thlisin tlapal a um i chun ah khan ka tunu kha a au a au e zeitindah ti ti si ahcun Jordan hi arrival visa pek si i arrival visa pek si caah hin Jordan ah hin uh, kan kal tuah ko hna lai ma tiah cun mah tikah cun amah nih khin ti uh, irna ra u hnem mau mah ti khan uh, amah nih khan mati cun a kan ti mati cun a kan ti a kan ti peng rih a kan ti peng rih amah tu nih khan a thinhung e uh, နင်တို့ပဲစောင့်နေရတာလားငါလည်းစောင့်နေရတာပဲတင်ထားခင်အမနေခင်အရကန်စီအရကန်ထရော cun mah tikhan ka tunu kha mah tikhan van au e a dang a hlan i a sin i a rak i tuahmi pawl i an passport pawl khi a rak hman e a rak hmanter e mah pawl hin arrival visa cu phih chun u a rak kan ti zeitluk in dah ṭih nun maw kanmah pawl ca zongah kan passport vialte amah nih khin naih dih le a naih dih lai ding si ti khin kan passport vialte zong hitin rak hmang lama ahohmanh nih kan rak thei kho lo atu hin mah nih mah i a rak hman nak tete vialte zong khi ka rak in piah dih hna lai natein a rak kan hmanter mi kan nau nu te hi kan theih mi zong si lo e a min tu cu kan hmuh piak lai mu အဝေးကနေပဲပြလိုက်မယ် ဟောဒီဘက်ခြမ်းနေပဲလမ်းပြလိုက်ဟာငါတို့ဘက်ခြမ်းနေပဲမပေါ်ခရက်ပြမချင်း အခုနကလေငွေရောက်တာ26ရက်နေ့ဆိုတဲ့ဟာလေးခုနကတော့ပုံမှာတော့ပြထားပြီးသားပေါ့နော်အခုဒီမှာဆိုရင်တော့ 29ရက်နေ့မနက်မှာ 29ရက်နေ့တေချာ29ရက်နေ့မှာပေါ့နော်အာတည်တည်ချာချာတော့သူများဟာတော့မြင်ရမယ်မထင်ဘူးဒီမှာသူများရဲ့ passport ကိုအလွယ်တကူပဲအလွယ်တကူပဲအဲဒီလိုပေါ့နော်စမ်းဖြည့်ကြည့်ဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့ အမမှန်ခိအတီအမမှန်ခိကငမ်lo mi ve lo ding cha khin mati khin ara kan tua tar ara kan tua tar mi passport India mati pi chun na kan tua tar mi passport India mati chun kan vai lo lai ti kan rak ti tek a poi lo an thai phone la lo e rak tua ko ti khan ama ni kan rak kan ti rak kan ti tikah kan rak adong tiang cu kan rak tuah lo te kan rak tuah lo kan mah nih kan rak timi cu nangmah hmanh nih nei te chia lo mi Jordan visa cu arrive keimah nih ka kawl tikah khan Jordan visa on arrival visa hi cu Kawlram passport holder ca pawl ah hin cun a ngah lo arrival visa pek an si lo tiah khan a kan ti a ti tiah khan kan chimh kan chimh tikah amah nih khan a si cun nangmah na visa te kha ngah ding khan i zuam hmasa ta ko law tiah khan kan ti. Okay, a si cun visa mah Jordan e visa lak ding si caah cun nithum nang ka hngah hau lai tiah khan amah nih khan rak kan ti. Nithum nang hngah hau lai tiah rak kan ti tikah okay, nithum cu ka hin kan hngak lai tiah ti. Airport chungah nithum nihnih a kan umpi cang, nihnih a kan umpi cang mi cung man khin zeitluk in khin dah kan rak khi kan kan thinlung khin zeitin khin dah kan thin rak phan nak vialte le maw zeidang vialte khi ti ang man nih khin ma khi rak kan theih piak ko la lo. Tik cun a ngah lo simpi lo airport ah na kan umpi rih ding si cun kan rak ti tikah si cun hotel kan hlang hna lai, hotel kan hlang hna lai tiah khan a ti. Hotel kan hlanpi hna lai ti Yuyang timi hostel ah khan rak kan kalpi. Yuyang timi hostel ah khan rak kan kalpi i kanmah pali hi te u hnem le keimah le ka tunu le atu kan naunu te angun kan timi cu duhami kan timi cu kanmah pali hi khan khat ah rak kan umter i a dang amah minung pawl kha cu a group 2 pawl kha cu amah sinah khan tangah khan umpi hna umpi hna i amah zan ah cun kum 18 tling cio mi kan si cang hna kan dihlak tein te ka tangta mi kanmah pali hi te kanmah pali he khua kan ruat cio. Hi tluk hin amah hmanh hi ai fiang lo ai ti cia lo mi hi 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 lam hi kan zulh rih ding si hin cun kanmah tluk hrut mi kan um ti la lo. Tikin kanmah i kan safety ca zong ah siseh cun hi lam hi cu kan zulh ding hrimhrim hi a si hrimhrim ti lo hi ta tiah khin kanmah nih kan kan chungkhat kan chungkhat le kan zeidang vialte zong nih kan me hi lam hi cu nan zulh ding hrimhrim a si ti lo. Colombia timi le Jordan timi hi cu zeitluk in dah ramchiat le maw gangster an tam le zeitluk in dah ṭihnung timi simi hi nan thei lai lo ti khan a kan ti. Mah ahcun khua kan kha kan ruat dih hna i ko pai sung phiat chat ko pai lula khut cio in kan ko pai ruahnak cio in kan ti. Amah zan ah cun mah kha bia kan in ruah lai kan ti i bia cu kan ruah i kan chuak cang ko lai nang he cun kan in zul kho ti lai lo tiah kan rak ti tikah a ngah ko rak kan ti ko a ngah ko tiah rak kan ti nana tiin atu nai kan piahmi hna khi KLM airline kal ding flight ticket man kha 6400 minung pakhat ah nan phaisa kiar ding dollar 6400 kan zuh hna lai tiah rak kan ti. Ya ya na kan zuh lai a kal zong kan kal lomi a ngah zong kan ngah lomi khua le ram si a kal zong kan kal lo flight ticket zong taktak zong na kan pek mi taktak zong um lo booking confirmation lawng khi na rak kan pek mi khi si booking men mah vem lo lawng khi na rak kan piak na rak kan pek mi khi si mi cungah kanmah nih ya kan in pek lai tiah kan kan ti tikah khan amah nih rak kan ti mi cu amah nih rak kan ti mi cu kan chimh ko hna kha ta a hmasa tein mah air ticket hi ka cawk cang i ka cawk cang caah ka cawk cang caah phaisa refund ka ngah lai lo kan ti ko hna kha ta ti a ngah le ngah le cu amah rian pei si cang cu a si ko lo mai ka chim duh mi cu ya dah a kal zong kan kal lomi a ngah zong kan ngah lomi hi air ticket ca hin kanmah nih khin minung pakhat dollar 6400 khi kan zuh bak hna lai tiah kanmah nih hin rak kan ti mi khi si. A kan ti tikah kan lak khan ko lo kan lak khan ko lo ka kan tlawmpal te buainak tlawmpal te kha te kanmah le bia kan i el hna kan i el hna tikah khan mah nih kan ti mi cu mah tluk nan i cen lo si cun Philippine i organizer kha chim u chawn u ti khan a kan ti. Ziada organizer cu kan chawnh la na organizer kan chawnh nak ding a ruang zeihmanh um lo sa so alam hat thumi nangmah le kanmah kan si sa so alam hat thumi nan sa so kan chauh lio ah hin Philippine organizer Mexico organizer hi an um lai timi nangmah nih ka khat hmanh na rak chim lo kan te ka khat hmanh na rak chim lo i cu tikah kei sai lo ka nawl si lo ti khan amah nih khan a kan ti cang cu a kan ti cang a ngah lo ya da si la lo nangmah paisa so alam hat thu tu na si cu tiah kan rak ti tikah amah nih mah mah airline hi ka cawk hrimhrim ko tiah a dongh diang he amah nih hin rak i tlaih chihmi si. Cu tikah cun kanmah nih khan kanmah zan khan tlawmpal cu kan vem lo na sin in kan tal kho ti hrim ti lai lo kan ti mah cun kan chuah tak kan chuah tak cang hnu ah khan kan chung le kan bia kan ruah hna. Air ticket kong hi lung ah hin a kan ngin ko tikah hin hi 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 Angun ra rua. Nem angun ra rua. Ma khan vem lo e. Lo lo khan Khata lo lo khan oh pakhat kha man khan in khan ni vem lo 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 an pahnih in kan bia an chim ti te lai mu. Cu tikah kan chungle kan i ruah hna tikah mah airline hi ai tlaih chih ko mi peng rak si tikah hin kan flight ticket hi rak kan kua kho taktak seh law a kan kuat taktak ding si ahcun cun chim duhnak cu thla ni 25 thla ni 25 a rak chuak cang ding air ticket cu cu hi thla ni 25 a rak chuak cang ding air ticket pi kanmah kan chuah hnu thla ni 27 hnu pi ah rak kan hal ṭhan mi si mu amah nih nan ka liam hrimhrim lai tiah rak kan halmi kan phiat hna lai tiah rak kan halmi si cikcin kan flight ticket kha rak um tak ko mi na rak phiat taktak ko mi voucher rak kan piah tiah kan ti tikah rak kan piah kho lo. A kan piah kho lo tikah a hmaan ko si ahcun hi phaisa hi kan van chia sual kan ti lai kan i zuhter ko lai kan rak ti cang mi si kan i zuhter ko lai kan ti cang tikah kanmah le kanmah tein kan rak ruah mi si tikhan amah kha kan chawnh ṭhan tikah a bia khi lungah khi zumh awk a tlak lo hrimhrim tikhin keimah i ka u nih hin mah KLM airline te KLM airline head office USA i ummi head office ah khin phone kan chawnh hna. Phone kan chawnh hna tikah mah air ticket hi booking number zong kha a ka post ah khan keimah nih khan ka rak tial chih ko. 5Q6LZ3 KLM airline August thla ni 25 rak chuak ding 5Q6LZ3 Mah in khan rak chuak ding air ticket hi rak i phiat taktak mi rak si maw? Zaangfahnak tein tracking na kan tuah piak kho lai maw? Ya da chi chi dan pass pass a si cang ko na tein khan agent nu pakhat nih kan phiat piak ko hna tiah rak kan ti caah hin phaisa thongruk dollar 6400 na kan liam nang ka liam hrimhrim a hau lai tiah kan ti caah hi hi kanmah nih kan pek taktak lai ma silole air ticket ma air ticket he a rak um taktak ma um taktak lo zaangfah tein confirm rak kan pe u kan ti hna tikah main office nih zeitindah a rak kan ti ti si ahcun mah air ticket na tu na chimmi 5Q6LZ3 timi hi booking lawng a rak si tiah khan airline nih khan confirm a kan pek. Cupinah kanmah lei nih aw mati cun hlen nan tonmi cu kanmah lei ya pain khun in hin te chimnak nawl kan nei lo na na te in te kan rak tonmi pa te Pathian ṭha tuk ve. Uh, a rak kan chimmi cu mah air ticket hi amah nih a rak kan piahnak ahcun Rangoon zung nih sorry uh, Philippine nih zung tunai amah nih a rak kan piahmi GMASH timi zung nih hin an rak mah mah zung nih hin mah zung nih hin an rak ka chuahpiakmi si tiah rak ti. A rak ti tikah kanmah nih mah airline cu phone kan chawnh hna tikah airline nih cun zeitindah kan ti Rangoon i a ummi Cimin i ummi Khrihfa tampi nih cun kan theih ko la mah page kha Bethlehem Star timi uh, travel and tour company kha si te hotel zong an nei ka lei Bangkok lei zong hin an tua visa kong ca zong ah Khrihfa tampi nih cun kan theih le tiah ka zumh mah Bethlehem Star timi kha Cimin i uh, vem lo kha si mah amah office i phone number kha kan pek mah head office nih hin phone number cu a kan pek tikah phone number cu a kan pek i phone number cu a kan pek i a kan pek tikah cun kan chawnh hna i ti kan chawnh hna tikah mah nih rak kan timi cu Ruth Timaret timi nu nih hin minung pahra caah booking rak tuah ko a kan ti. Booking rak tuah a rak tuah i minung minung pakhat ah dollar fanghra si lo an ti. Mah lancawng oi khat kan suai piak mi caah hin dollar fanghra rak liam tiah kan ti confirm a kan pek kan chawnh hna. Mah head office nih a kan pek mi phone cun kan chawnh hna kan pehtlaih hna tikah zung zong ah kan kal colh kan kalter colh hna kan kal colh hna tikhan mah i kan va lak mi tette vialte zong kha kanmah nih kan kan neih dih te kan neih dih e mah zong kha ka hin tette kan chuah piak khawh colh ko hna mah i an agent Ruth nih a va cawknak agent Aung timi te agent Aung no oh agent Aung timi camera ka mer lai mu. အာ Viber number ဒါဒါကိုအေးချမ်းအောင်ဆိုပြီးတော့ဗောနော် သူပို့ခိုင်းတာတော့တိတ်မကောင်းထင်တာ But amah nih khan cun man te ya da ti si cun mah nak bia tam deuh pi cu dang cu kan i chim kho hna lai lo ya ti si cun ka lei zong khi kan customer nanmah zong hi kan customer nan si ve tikah bia hi tampi in cun kan chim kho hna lai lo i an te hna tein kanmah nih khin kan rak halmi hna cu a si air mah air ticket hi lung ah a rak um hrimhrim lo timi hi zeitindah tette na kan pek khawh lai kanmah ca hin a herh tuk hi phaisa matin matin a rak kan hal i ti khin kan rak ti anmah nih cun kanmah nih zeitindah kan in tuah piak khawh hna lai khua kan rak i ruat lai an rak ti ko na te khan an ka in khan cun an i win khan nak maw a kan chimhnak a kan chimhnak kha kanmah nih tette vialte zong cu kan rak ngaih dih ko e maw kan rak ngaih dih mi kha si ko e cun a Facebook zong kha a kan halmi kha nan tam tuk e a Facebook kha atu kan rak langhter lai maw. A online ko khi. ဒါတော့သူ Facebook ကောင်းပါနော်။ Makha amah a Facebook kong si. Amah i amah hi amah nih a neihmi a organization model pawl ka auh hna tinak organization si. Mah mah ka zong ah hin teh cheukhat kan u le kan nau le cu a kan telpi kho lai maw ti cu kan thei lo na tein kan a dang atu amah i Ruth i a pasal pa an timi zong hi amah hmanthlak zong hi kan rak langhter chih lai. Organization ကသူတို့နှစ်ယောက်လုံးတယောက်တစ်ဝက် share နဲ့ဟိုဖြစ်ထားတယ်လို့ပြောတယ်ဆိုတော့သူ့ကပြဖို့လိုတယ်ပိုက်ဆံယူတော့လည်းသူကိုယ်တိုင်ဘေးနားမှာပါတယ် လက်ခံရရှိထားတယ်ဆိုတော့အမအီkan mah he kan apnak hi Hornbill International Model Organization timi အဖွဲ့အစည်း in hin sa cho ei cho mi kan si ca amah Hornbill Organization i CEO he amah he ṭuanvo adika ṭuanvo ngeitu cu sila cu te a ngeitu si ve tikah amah hi cu Rangoon i a tlung tami chungkhar nih khan cun tazan cuai ve hna tikah thong an tla thong an tla na tein khan a cho an cho ah khan an chiah hna i mah ti khan kan unu zong nih khan te thlachiat rak ruah piak ve hna i zeidang lei khan anmah mah kha cu anmah lei pa in khan si deuh cang i te anmah nih khan an chim duh khan cun chim te ko hna sila te kanmah lei nih khan cu kan vem lo lo atu lo lo se cu an chuak i an tli an zaam an zaam hna tikah khan zeidang kha cu anmah kan theih chih khawhmi kha cu um ti lo na natin amah he ai tel ve timi kha rak langhter kan duh. Phaisa rak lakhan lio ah hin amah nih hin phaisa rak lakhan mi si. Mah kha mah khan rak si maw phaisa rak lakhan tu ve zong kha mah kha rak si. Atu ahcun a bik in kan chim duhmi cu Laimi le Laimi kan si ko caah hin amah nih hin ṭha tein hin a hmasa tein khan kei cu matin ka van chia sual le tlamtling tein mi ka rak tuah kho lo le ka rak tuah khawh lo caah hin nan phai tangka phaisa vialte cu duhsa tein kan cham ko hna la na na tein caan pakhat cu rak ka pe ko u ti te khin amah nih khin a nawl te khin rak kan nawl seh law a kan nawl tuk hmanh khi a hau lo a bia min men te lawng hmanh khin rak kan ti seh law Laimi le Laimi kan si ko cu mu yada kan khi kan hngah piak khawh la lo yada kan ruah piak khawh la lo hi bantuk mualpho tiang le mu tu hi mualpho zong si lo adika kan target cu te adika kan mah atu kan duhmi kan target cu kanmah bantuk minung an um ti nak lo hnga ding caah hin adika kan target si. လေလက်မှတ်နောက်ဆုံးလေလက်မှတ်ကနေငါတို့လိန်ထားတာပေါ်ပြီဆိုတဲ့ဟာကိုငါတို့တော့ပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာသူပြောလာတဲ့ organization ကိုဘာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့စကားကိုပြောလာ Adonghnak adonghnak taktak ahcun atu keimah nih ka chim ding cun si kho lo nak sung ma salai ma no. Atu cun keimah nih nan ka chim ta lo tu ve. Kanmah kan Facebook cu atu kanmah live kan thlahnak tein si ko. Ya da ti cun kanmah hi a ṭia lo in ei tangka phaisa le hlen tongtu kan si caah kanmah kan min kanmah kan Facebook tein kan rak chuak ngam ko. Tete tete piah ding zong khi tling tein kan neih dih. Atu tiang ah hin amah he si cun nangmah na hmaan si ko ko si ahcun nangmah nih na hmaannak ca cu ṭial ve ca kan ti tikah amah nih cun zeihmanh rak chuah khawhmi rak chuahpi khawhmi um lo zei tete hmanh zong nei a nei lo nei lo tikah amah tu nih cun immigration ah kan tlaihter hna lai e kei cu mithah zong ka ṭih lo e mithah zong ka ngamh e thongtlak zong ka ngamh e a kan ti e tuni caan tiang ah hin te cutikah cun atu keimah nih ka chim bang khan atu a bik in kan duhmi kan target hi cu hi nu hi kanmah hlan zong ah hin a luan cia kum hnih zong ah hin a min rak chia ngai le kal hnawh le velh le velh le vuak tiang hi a rak tongmi khi rak simi khi lungwa kan rak thei lo. A video pawl zong an rak ka kuat dih. Cun a hlan i tangka phaisa amah nih cun mah za a ka hleng 2500 a ka hlen e timi dollar 2500 a ka hleng e timi zong an um ting 100 a ka hleng e timi zong an um amah nih cun mati cun kan khi a tam tuk khi a rak ka chimmi kan rak um mah nu sin hin matin a ka tong i keimah zong hi kei hi ka rak chim ngam lo i nanmah nih hin nan chim i kei kei zong hi thazaang tampi ka ngah ve timi kei zong ka chim ngam ve cang lai timi zong tampi an rak um ve caah khin hi ka a donghnak ah kanmah nih khua kan ruahmi cu aw mah bantuk minung hi an rak tam tuk ko caah hin kan van chia sual ve cang nana tein hin hum hai lei tu ah hin nu hi mah a rian hi a ṭuan ti khawh a ṭuan khawh ti lo nak hnga hi rian hi ṭuan kho peng selaw kanmah nih Facebook ah hin post la u selaw kan post lo ah hin cun minung au peng ko la atu tiang zong hi Malaysia kal ding ah minung ai ori hna le Mandalay ah chiah hna Mandalay ah chiah hna hi hmaizarh ah nan kal la hmaizarh ah nan kal la ti peng hna i atu tiang ah hin Malay an kal kho lo Mandalay ah cun an i tap ko hna. Cun Malay kal ding tuah piak hna. Cun minung cu ai auh rih hna, ai auh rih hna le mati khin tangka phaisa khi ngah peng ko lai i mah tangka phaisa phun in khin a zungzal in khin te Laimi tampi kan mah bantuk minung pa zeizah ko dah an rak um rih hnga, an rak um chap rih hnga. Mah khi mah khi a dika cun kan duh lomi khi si, kan duh lomi khi si caah khan atu a bik in kan target cu mah minu hi hi bantuk hrokhrol rian hi a ṭuan khawh ti lo nak hnga ding caah hin a dika kan hi yuechet cu si kan chimmi cu si. Mah hnu in cun air ticket kong hi air ticket kong hin kanmah nih hin kan rak ti tuk cang hnu ah na lih ko hi ta tiin kan rak ti cang hnu ah a bia zeitin dah a thlen ṭhan colh ti si cun keimah bak hi Philippine i Philippine i agency nih an ka hlen tiah khan a kan ti. Agency nih an ka hlen caah Philippine ah nan ka zulh hlei nanmah khu bak nih nan ka phi piak hau tiah amah nih rak kan ti rih. Tiah dah kanmah nih cun kan tuah piaknak a ruang cu um hnga maw? Philippine ah a rak chuak taktakmi ticket khi rak si ko sehla Kawlram zung i mah H&M Aung ma H&M Aung timi kan upa zong nih cun te a min a cawi khawhnak ding le a min chim khawhnak ding a ruang cu um lo. Cun amah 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 sinah hin amah hi flight ticket caw tawnmi si rua amah cun booking lawnglawng a rak si ko dollar fanghra lawng liam ko timi tette tiang kan ngeih cang dih ko hnu khin amah bantuk phun khin a lih kho rih maw? Tikhan atu kha keimah nih cun ka bia kha cu hizah hin tlawmpal kha ka van donghter chung ko lai te. Unhem le atu a ummi duhami kha kan naunu kha tlawmpal te biachimnak caan kan pek ve hna la mu. Unhem nanmah nih kan van chim ve u. Ka chim chim kan nih kha cu phuai khat ka ca ko i aa khat nangmah le keimah kha cu aa khat cang ko e hei nalh ṭhan cu hau ti lem lo te ka ruah. Angun te kha hei chim le ṭha lai mi kha kan ti lai Ṭha tein a chim khawh lo tuk tik khin oh sorry Lai holh khi ṭha tein chim thiam lo a chim thiam khin ma a nu nih khan tlawmpal ke a pawng in khin te Lai holh in khin chim bom lai amah nih khin a pawng in khin a van chim piak pah ṭhan. Aw kanmah kan tonmi kha cu zei ka ti la student visa le visit le family in kan thlah hna tin kha kan hmu ve i အဲ့လိုမျိုးတွေ့ပြီးမှငါတို့လည်းငါတူမကိုပေါ့နော်သူသူသူတို့ရုံးကိုယ်တိုင်ကိုသွားပြီးမှသွားစုံစမ်းကြည့်ရပေါ့နော်သွားစုံစမ်းတော့သူကလည်းအာအလဲအလဲလဲအလဲလဲပို့တယ်ပြီးတော့ student visa နဲ့လည်းပို့တယ်ပြီးတော့မိသားစုနဲ့လည်းသွားမဲ့လူတွေရှိရဲဆိုပြီးမှအဲ့လိုမျိုးပြောပြောပြောတာပေါ့နော်ပြောပြီးမှအာ ကြည့်ပြီးတော့ပြောလိုက်ပါလားရှင်အဲ့ဒါနဲ့ तू ကအဲ့ဒီအလုပ်စအပ်မယ်ဆိုရင်ဒေါ်လာ 1000ဆရာဝန် ဒေါ်လာ1000ပေါ့နော်ဆယ်ရန်ချဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ကျန်တဲ့ပိုက်ဆံကတော့အဲဗီဇာဝင်ခါနေမှပေးလို့ရတယ်လို့မျိုးပြောတာပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့ငါတို့လည်းအလုပ်လက်ခံပေးမှနောက်နောက်2ရက်နောက်2ရက်လောက်မှဒေါ်လာ1000ကိုငါတို့အဲနှစ်ယောက်စလုံးသူတို့ရုံးကိုယ်တိုင်ပေါ့နော်တွားပြီးမှရုံးကိုကိုယ်တိုင်တွားပြီးမှပေါ့နော်တွားပေးတယ်တွားပေးတော့အဲနောက်နောက်ဒီဇင်ဘာလမတိုင်ခင်ဟုတ်လားအဲ့ဒီအချိန်မှာဒီဇင်ဘာလမှာဗီဇာဝင်တော့မှာဆိုတော့ဗီဇာဝင်တော့မှာဆိုတော့ကျန်တဲ့ပိုက်ဆံတွေသွင်းဖို့လိုပြီဆိုပြီးမှအဲသူကတော့ကပြန်ပြောတာပေါ့နော်ပြန်ပြောတော့သူ့အမေနဲ့မေနော်နဲ့သူ့အမေတို့သူ့အမေတို့ကိုယ်တိုင်သူ့အမေတို့ကိုယ်တိုင်ကနေကျန်တဲ့ပိုက်ဆံတွေအကုန်လုံးပေါ့နော်ကျန်တဲ့ဒေါ်လာတွေကိုလွှဲခိုင်း19000ကိုသူ့အမေတို့ကလွှဲပေးတယ်ပေါ့နော်လွှဲပေးမှဟိုအဲ့ဒီသူတို့ပိုက်ဆံတွေအကုန်လုံးပေးပြီဆိုမှလိုအပ်တဲ့ဟာတွေလိုအပ်တဲ့ဟာတွေအာစာရွက်စာတမ်းလုပ်မဲ့ဟာတွေကိုသူတို့ကပိုက်ဆံကိုနောက်ထပ်သူတို့ကပြန်တောင်းတယ်အဲ့ဒါလိုအပ်တယ်ဟိုလိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေသူတို့ကနောက်ထပ်ပိုက်ဆံတွေသူတို့ပြန်တောင်းတယ်ပြန်တောင်းပြီးမှအဲဗီဇာဝင်လို့ ရဝင်လို့မရဘူးဝင်လို့မရတော့ ဒီဇင်ဘာလထိ appointment မယူပေးနိုင်ဘူး အဲဒီဇင်ဘာလထိ तू က appointment မယူပေးနိုင်ဘူးပေါ့နော်မယူပေးနိုင်ဘူးအဲ့ဒါအာနောက်တော့ဟိုသူတို့ Mexico Mexico ကနေအာ interview လာ appoint ဘက်ကနေတော့ Mexico ဘက်ကနေသွားမယ်အဲ့ဘက်ကနေပို့လွယ်တယ်အာပြီးတော့ငါကိုယ်တိုင်လဲအာ US အိမ်တိုင်ရာရောက်ပေါ့နော် तू ကပို့ပေးမယ်ပေါ့နော် तू ကအဲ့လိုမျိုးပြောတော့အာအဲ့လိုမျိုး तू ကပြောတော့ငါတို့လည်းအဲ့လိုအိမ်တိုင်ရာလိုက်ပို့ပေးမယ်ငါကိုယ်တိုင်အဲ့လိုမျိုး तू ကပြောတော့ငါတို့လည်းအာယုံကြည်ပြီးမှပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့သူ့အလုပ်ကိုပြန်အဲပြီးလက်ခံတာပေါ့နော်လက်ခံတော့ तू ကဒေါ်လာအာ9000 9000ထပ်တောင်းတယ်9000ထပ်တောင်းပြီး9000ထပ်တောင်းတော့ငါတို့လည်းအဲ့9000ကိုဘောနော်ပြန်ပေးတာဘောနော်အကုန်လုံးဒေါ်လာကုန်တာ2000နဲ့3000 23000ကြာကြာတာမနော်ခေါင်းဆောင်အဲ့ဒါကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့အရှိရညီမတွေပြောသွားတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ဟိုသူတို့အဲဖိလစ်ပင်ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာတော့သူတို့အကုန်လုံးအာအတူတူကြုံခဲ့တဲ့ဟာတွေဆိုတော့အရှိရပြောသွားတဲ့ညီမလေးတွေပြောသွားတဲ့အထက်မှာအကုန်လုံးတော့ပြည့်စုံတော့ပါတော့ပါပါပြီဟုတ်ဆုံးပါ Ang kama rai ni kan thim deuh sala khi tlamtling deuh min la dak te. Angun angun kurai angun angun kurai ပြောလိုက် angun ဘယ်လိုဟိုဖြစ်တာလဲဆိုတော့ဟာ အာမြန်မာလိုပဲပြောတာဆိုတော့ မြန်မာလိုပဲပြောလိုက်ရတယ် ငါတို့ပြောလိုက်လေကို ပြော တိုင် မှလည်း ခုနဟာပြန်ပြောလိုက် သူပြောတဲ့အတိုင်း ငါကိုတိုင်ကဟိုလူပြောလိုက် ကြိုက်ပါသူပြောတဲ့ဒီလိုပဲလေဆောင်းပြောတဲ့ချင်းမို့လည်းသူပြောတဲ့ဟာကိုရှင်းပြပေးလို့ဆိုတော့ သူနိုင်နီဟိုကပန်ချင်းမီခါကျွန်တော်လိုက်ဟို link ကပန်ကပန်ချင်းပြောင်းလိုက်တဲ့ani ani kha student visa zong a khan an rak tuah bal cang e ma khan student visa kha a simpi lo e tele cho a simpi lo ti zong kha sa lo kha Mexico kha rang deuh e ma kha hin kal lo tha deuh lai ti e an ni kha dollar 20 le 30 dollar 20 le 30 an se an ni kha an ni angun te kha dollar 20 le 30 na chu foi nak a foi a foi bik nak sa lo. အဒံဆိုတော့ Dang kha chu ni khat vi ko e tiri ne chin bantuk kha sang ko e sau tuk le e. ကျမတို့က line မရဘူးဆိုတော့လေအာ video call နဲ့ခေါ်ပါအကယ်လို့ video call နဲ့ခေါ်လို့ line ကောင်းတယ်ဆိုရင်သူ video call နဲ့ဒီဘက်နောက်ဖုန်းတစ်လုံးနဲ့ပေါ့နော်သူအာပြောမယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အခုခေါ်နေတာ line က ဟုတ်လေ ပါအခုခေါ်နေတာ line ကလုံးဝမပေါ်နိုင်ဘူးဆိုပါ Cutikhan kanmah zong nih atu ai tel mah hin susu bawng hlan rak tongmi hi te zeitin dah kan ti hnga kanmah pahnih tal in a hmasa in a rak thawhmi hi kan dihlak total ah minung 13 kan si te hne. Minung 13 kan si. Pahnih tal in minung 13 kan rak si. Atu amah saru sinah hin a dongh tiang a tang rihmi kanmah phuai chung in pakhat um. Amah zong hi Mexico phak ding hin September thla ni 11 lan hin phak ding hin kan kan tuah piak hrimhrim hna lai tiah timi zong kha bia cu tlinh ve rua lo ti atu an thawngpang zong zeihmanh cu kan theimi hna cu um lo. လောလောဆယ် Saka dah phak တော့ ti post hna တင် i ထားတယ် tu lolo se cun baspa kutai nih cun kei zong hi maka hin vem lo phaisa hlen tong tu ka si ve timi kong kha mah nih khan a ṭial ve ko i mu. Mah nih khan ca ka rak ṭial ve. Mizoram Laimi nih cun Kawl holh cu rak kan theithiam ve lo atu ka deuh hin ti. Amah zong nih hin Kawl holh zong hin chim chih hi kan i tim ko nain Kawl holh in cun a tawinak in khan ka tuni nih khan tlawmpal te kha chim selaw ti Kawl holh in tawinak khan cun ya dat is cun Kawl holh in tawinak chim ve lai. အာအဓိကကတော့ပေါ့နော်သူကနေပြီးတော့တဆင့်အာတီရီကနေပြီးတော့တဆင့်အဲ root ကဒီ ခရီးသွားလုပ်ငန်းလုပ်တယ်ဆိုတာသိတယ်အဲဒီလိုလူတွေခေါ်သွားပေးမယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုသိတယ်သိတော့တီးနဲ့အတူတူအာ Philippines Philippines ကနေပြီးတော့ Mexico Mexico ကနေ US ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီအစီအစဉ်မှာဝင်ပါခဲ့တယ်ဝင်ပါပြီးတော့အခုနပြောသလိုပဲဂျားထဲမှာချယ်ရီတို့ကိုစစရေးရောက်ချင်းနေ့မှာအာအစားစီအပီးစီအာဒေါ်လာ850ဆိုပြီးတော့သူများနဲ့မတူဘဲနဲ့အခြားအဖွဲ့ဝင်တွေကတော့ဒေါ်လာတယောက်ကို800 800စီတောင်းပြီးတော့ချယ်ရီတို့နှစ်ယောက်ကိုမှ850ဘာလို့လဲတော့မသိဘူးပေါ့နော်အဲချယ်ရီတို့နှစ်ယောက်ကိုမှ850ဆိုပြီးတော့တောင်းခဲ့တယ်အဲတောင်းခဲ့ပြီးတော့အာမကြဘူးအာချယ်ရီတို့ကိုအဲ့850ရလဲနေစိတ်စားစိတ်ကလည်းအာအပြည့်သူစတောင်းတော့ကတော့ချယ်ရီတို့မက္ကဆီကိုမက္ကဆီကိုကနေပြီးတော့ US ရောက်တဲ့အထိအပီးစီဒေါ်လာ850နေစိတ်စားစိတ်လို့ပြောခဲ့တယ်အဲအလုံးမအခင်ကလည်းချယ်ရီတို့ကိုအလွန်ဆုံးတစ်လဖိလစ်ပိမှာတစ်လအလွန်ဆုံးအလွန်အလွန်ဆုံးမှာတစ်လခွဲအဲအဲ့လောက်ပဲချယ်ရီတို့နေရမှာဖြစ်ပြီးတော့ US အာ visa ကိုအာ Mexico visa ကိုရအောင် try မယ် try ပြီးရင်တော့ US ကိုအမြန်ဆုံးပို့ပေးပါမယ်ဆိုပြီးတော့ချယ်ရီတို့ April လအမီပေါ့နော် April လလယ်လောက်ထဲမှာအမြန်ဆုံးပို့ပေးပါမယ်ဆိုပြီးတော့ချယ်ရီတို့အလုပ်စအပ်ခဲ့တယ်အဲအလုပ်စအပ်ပြီးတော့ခုနပြောသလိုပဲ bank statement တွေကိုလည်းအကုန်လုံးချယ်ရီတို့အဲချယ်ရီဘာသာချယ်ရီတို့ဒီဘက်ကနေပြီးတော့တသက်လုံးမယ်အဆင်ပြေလားလို့အဲမေးခဲ့တယ်ပထမတော့ तू ကအင်းသူနဲ့လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတယ်ချယ်ရီတို့အပြင်မှာလုပ်တယ်ဆိုရင်ရောအဆင်ပြေလားလို့သူ့ကိုမေးပြီးတော့မှ तू ကလုပ်လို့ရပါတယ်ဆိုပြီးပြောခဲ့လို့ဒါအာပြောခဲ့လို့ဒါချယ်ရီတို့အပြင်မှာဖိလစ်ပင်းရောက်တဲ့ချိန်မှာလည်း bank statement တွေလည်းအဆင်မပြေဘူးပြန်လုပ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့အဲပြန် bank statement တွေလည်းအဆင်မပြေဘူးပြန်လုပ်ရမယ်ဆိုပြီးထပ်ပစ်လာတယ်သူနဲ့ bank statement ကုန်တယ်နောက်ပြီးတော့အဲ hotel booking လုပ်ဖို့အတွက် Mexico visa အတွက်ကို appointment ဝင်ဖို့အတွက်ကိုတန်ရုံ appointment ဝင်ဖို့အတွက်ကို hotel booking တွေလုပ်ဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့ဒေါ်လာ100ထပ်တောင်းတယ်အဲ့ဒေါ်လာ100တွေလည်းထပ်သွင်းခဲ့တယ်အဲပြီးတော့ကြားထက်မှာအော်ကြားထက်မှာကြံခဲ့တာတခုရှိသေးတယ်။ဘာလဲဆိုတော့ချေတို့အဲ့ဟိုအာဖိလစ်ပင်းရောက်တယ်ဖိလစ်ပင်းကနေပြီးတော့အာ Romblon Romblon သွားတယ် Romblon ကနေ Romblon ကျွန်းသွားတယ်ဖိလစ်ပင်း Romblon ကျွန်းသွားတယ်အဲ့ကျွန်းကနေပြီးတော့မှအဲ Rizal မြို့ကိုပြန်မနီလာမနီလာကနေပြီးတော့ Rizal ကိုပြန်လာတယ်ပြန်လာတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီအာ resort တစ်ခုမှာချေတို့ထားတယ်အဲ့ resort မှာအာပထမကပထမအာပထမတစ်လလောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ resort မှာနေခဲ့တယ်15ရက်စာကတော့သူပေးပြီးတော့နောက်ကျန်တဲ့15ရက်စာကိုယ့်ဘာသာကိုသွင်းပြီးတော့အဲပထမတစ်လတစ်လလောက်ကတော့အဲ့ resort မှာနေခဲ့တယ်အဲအဲ့ resort မှာနေပြီးပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာအဲ resort ဈေးကအဲပုံမှန်အိမ်ငှားခတွေထက်တော်တော်ဈေးကတော့ဈေးကွာတယ်ပေါ့နော် facility ကလည်းအပြည့်ရှိတာဆိုတော့လေအဲဈေးကွာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင် cherry ကလည်းဆက်နေရမယ်ဆိုရင်အဆင်မပြေဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းကိုအဲသူ့ကိုပြောခဲ့တယ်အခြားနေရာမှာခန်းရှာမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းပြောခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲဒီ cherry အဖွဲ့ဝင်တွေတည်းကပဲအဲယောက်ျားလေးတယောက်ကပေါ့နော် Airbnb ကနေပြီးတော့အခန်းရှာလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေအဲ cherry တို့ sharing လုပ်လာတယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ cherry တို့အခန်းရှာကြရတယ်အနီးနားမှာလည်းအခန်းတော်တော်များများတွေ့တယ်မနီလာမြို့မှာလည်းအခု Rizal ကနည်းနည်းဟိုမြို့တဲနဲ့ဝေးတယ်ပေါ့နော်ဝေးတော့အဲ့ဟိုဟိုမြို့ထဲမှာနေဖို့အတွက်ကိုပေါ့နော်အဲမြို့ထဲမှာနေတဲ့အခန်းစည်းကပို့ပြီးတော့ဈေးတက်တာနေတယ်မနီလာမှာနေတဲ့အခန်းစည်းကပို့ပြီးတော့ဈေးတက်တာနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်အမနီလာဘက်ကိုပြောင်းချင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေလည်း cherry တို့ကြားထက်မှာပေါ့နော်ပြောခဲ့တယ်အဲ့ဒီမှာမှအမ်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ cherry တို့ဒီ Rizal မြို့မှာမှမနေဘူးဆိုရင်ဒီတန်ရုံးဝင်ဖို့အတွက်ကို question answer ကို Philippines ကကူညီပေးနေတဲ့ဒီ organizer တွေကလာပြီးတော့မနီလာမြို့မှာလာမလုပ်ပေးနိုင်ပါဘူးအဲ့လိုဆိုတော့ဟုတ်တယ်လေ မြို့မှာ မနီလာမှာပြောင်းတယ်ဆိုရင်ငါတို့မနီလာမှာလိုက်မလုပ်ပေးနိုင်ပါဘူးလို့ပြောတာလေမနီလာမြို့မှာလာမလုပ်ပေးနိုင်ပါဘူးလို့ပြောတယ်အဲ့တော့ဒီ result မှာရှိတဲ့အဲ့ဒီအဲ့ဟိုဟာမမမနေဘူးဆိုရင်လာမလုပ်ပေးနိုင်ပါဘူးလို့ပြောတယ် cherry ကအဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုရင်ပေါ့နော်အကုန်လုံးကလည်းမနီလာကိုပြောင်းချင်တယ်အင်္ဂါကလည်းဈေးသက်တာတယ်မြို့ထဲမှာလည်းနေရမယ်အင်္ဂါကလည်းဈေးပိုပြီးသက်တာတာဖြစ်တဲ့အတွက်အာမနီလာမြို့မှာအကုန်လုံးပြောင်းချင်တယ်ဆိုရင်ဒီလိုလောက်ကြရင်ရောအကုန်လုံးကိုစား cherry cherry ကကြားထဲကနေပြီးတော့ပြောပေးတာပေါ့နော်ဒီလိုလောက်ကြရင်ရောအကယ်လို့သူတို့က question လုပ်ပေးမဲ့နေ့မှာ cherry တို့အကုန်လုံးကမနီလာကနေပြီးတော့ result ကိုအာကားစီးပြီးလာခဲ့မယ်ဘယ်နေရာမှာတွေ့ကြမယ်ဘယ်နေရာမှာ question answer လုပ်ပြီးတော့အာပြန်ကြမယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးလေးလုပ်ကြရင်ရောလို့ပြောရင်ဒါဆိုရင်တို့အဲ့လောက်ဟိုဟာဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ဘာသာကိုပြောငါဖုန်းခေါ်ပေးမယ်တို့ကသာတို့ပြောလိုက်တော့ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုပြောတယ်အဲ့လိုပြောတဲ့အချိန်မှာ cherry ကအော်မကောင်းပါဘူးလေသူ့စီကိုစီဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲသူကနေပြီးတော့တဆင့်အဲ့လိုမျိုးကြော်ပြီးတော့သူအာသူတို့ဘက်က organizer စကားပြောရမှာဆိုတော့မကောင်းပါဘူးလေဆိုပြီးတော့ cherry ကအဲအဲ့ဆိုရင်တော့အဆင်မပြေဘူးဆိုရင်တော့ထားလိုက်ပါတော့ဆိုပြီးတော့ cherry ကအာမလုပ်ဟာမဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်မငင်းတော့ဘူးပေါ့နော်သူနဲ့ပြီးတော့နောက်တစ်ခုသူ့ဘက်ကနေဗာပြောလာလဲဆိုတော့ cherry တို့ဒါအကဲလို့အဲဒီမှာနေမယ်ဆိုရင်သူတို့ကအာနေ့တိုင်းကို question answer လာလုပ်ပေးမယ်တန်ရုံမဝင်ခင်မှာ question answer လာလုပ်ပေးမယ်ဆိုပြီးတော့သူကပြောခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တကယ်တမ်းမှာတန်ရုံမဝင်ခင်မှာ သူတို့ရဲ့ဒီ organizer main organizer ကပေါ့နော်။ သူကမအားဘူးဆိုရင်တောင်မှသူ့ရဲ့ staff တွေလွှတ်ပြီးတော့မှ ချယ်တို့ question answer နေ့တိုင်းကိုလာလုပ်ခိုင်းပါမယ်လို့ပြောပေမဲ့တကယ်တကယ်တမ်းမှာလည်းအဲနှစ်ကြိမ်လားသုံးကြိမ်လားနှစ်ကြိမ်ပဲအဲဟုတ်တယ်နှစ်ကြိမ်ပဲချယ်တို့အဲ့အမေးဖြေလည်းလုပ်ပြီးအဲနှစ်ကြိမ်ပဲအမေးဖြေလုပ်ပေးခဲ့တယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့အဲဒါလည်းဟိုသူတို့ဝစ်စီတန်းကြီးပေါ့နော်။အဲပြောစရာနောက်ပိုင်းပြောစရာဖြစ်လာမှာဆိုလို့ဆိုရဲပုံစံမျိုးနဲ့လုပ်ပေးခဲ့တာလည်းဖြစ်ရင်ဖြစ်မှာပေါ့နော်။အဲ့လိုဆိုတော့ချယ်တို့အမခုနတီးပြောသလိုပဲပေါ့နော်။တန်ရုံဝင်တယ်အရန်ဆော့ရတယ်ဆိုပြီးတော့ပြန်လွှတ်ကြတယ်။ပြီးရင် original documents တွေပြန်ယူလာဖို့အတွက်နဲ့အဲ cherry ကနောက်ဆုံးဝင်တာဆိုတော့အစင်လိုက်မှာ cherry ကနောက်ဆုံးဝင်တာဆိုတော့ cherry ကနေပြီးတော့တခြားလူတွေကိုပြောပေးပါကျန်တဲ့လူတွေ cherry အဲ့နေ့အဲ့နေ့မှာတော့ cherry ကပထမဆုံးဝင်ရတာပေါ့နော်အရှိရက်ဒီမှာတခြားလူတွေဝင်ထားတာဆိုတော့လေအဲ့ဒီနေ့မှာတော့ cherry ကပထမဆုံးဝင်ပြီးတော့အဲအမှဟဲနေတို့အဖွဲ့ပဲလားတဲ့အာဘာလို့လဲတခြားလူတွေကနေကိုအရှိမဝင်သွားတဲ့လူတွေကနေကိုမပြောဘူးလားတန်ရုံဝင်စရာမလိုတော့ဘူးဆိုတာကိုနေကိုမပြောဘူးလားအဲနေတို့ဗီဇာအရန်ဝင်တာစောသေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်စာရွက်စာတမ်းတွေလည်း original document တွေပြန်ယူပြီးတော့ပြန်ဝင်ခဲ့ဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့ cherry တို့ကိုအဲ cherry cherry ကနေတဆင့်ကျန်တဲ့လူတွေမဝင်ခိုင်းပါနဲ့တော့ဆိုပြီးတော့ပြောလို့ cherry ကနေတဆင့်ကျန်တဲ့လူတွေကိုပြန်စကားပြန်ပြီးတော့ပြန်ပါပေးတယ်ပေါ့နော်အဲအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ cherry ပြန်စောင့်နေပြန်ဆောင်ပြီးတော့အိမ်ပြောင်းမယ် cherry တို့ထပ်ပြီးတော့အိမ်ပြောင်းမယ်ဆိုပြီးတော့အစီအစဉ်ထပ်ဖြစ်လာတယ်အိမ်ဈေးကအရင်များတယ်ဆိုတော့လေအာအိမ်ပြောင်းမယ်ဆိုပြီးတော့အချိန်အာထပ်ဖြစ်လာတယ်ဖြစ်လာတဲ့အချိန်မှာလည်း cherry တို့ရှာတဲ့အခန်းတွေဒီအဖွဲ့ဝင်တွေတဲကပေါ့နော်အဖွဲ့ဝင်တွေတဲကသူတွေရှာတဲ့အခန်းတွေကိုလည်းတခုမှသူလက်ခံခဲ့ခြင်းမရှိဘူးအကြောင်းမျိုးမျိုးပြပြီးဟိုခန်းကဟိုလိုဖြစ်တယ်ဒီခန်းကဒီလိုဖြစ်တယ်အဲဒီလိုဆိုရင်တို့ deposit တင်ရမှာဟိုလို deposit တင်ရမှာများမယ်ဟိုလိုဖြစ်မယ်အနည်းဆုံးတစ်နှစ်တင်ရမယ်ဘာညာအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့အာဘာမှဟိုတကယ်အဲလောက်ပြပြမြမြောက်ထိပေးမလုပ်ပဲနဲ့ပေါ့နော်ဂျားတွေကနေပြီးတော့ကဖြက်ကရဲ့အမျိုးမျိုးလုပ်ခဲ့တယ်နောက်ဆုံးသူငှားပေးတဲ့အိမ်ကိုမှတင်ရမယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာဖြစ်လာတဲ့အပေါ်မှာချယ်ရီတို့လည်းဒီဗီဇာရဖို့အရေးလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဂျားထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ဒီလိုကတောက်ကဆလေးတွေကိုတန်ရုံမဝင်ရသေးတဲ့အပေါ်မှာဘာမှသူနဲ့အခြေတင်စကားမများခြင်းဘူးဘာမှလည်းမဖြစ်ချင်တဲ့အပေါ်မှာကိုရီဘက်ကနေပဲ short ခဲ့တယ် short ပြီးတော့နောက်ဆုံးဇူလိုင်လမှာ appointment ပြန်ရပြီးတော့ဇူလိုင်လမှာ appointment ပြန်ဝင်တယ်အဲ့ဇူလိုင်လ appointment ဝင်တော့ကလည်းအဲ့လိုပဲအဲ cherry တော့စဉ်းစားရတယ်တန်ရုံကပြောလိုက်တာ cherry တို့ကို July သို့မဟုတ် August မှာ appointment ဝင်ပါလို့ပြောတယ်အဲ့တော့ cherry တို့အဓိကက Mexico July လမှာပြန်ဝင်တာကျတော့ Mexico ကနေပြီးတော့ cherry တို့ပြန်ပြီးနောက်ဆုံး calling letter မှာပါထားတာကျတော့ဒီ September 11 to 19ပွဲရှိတယ်အဲ့ဒီပွဲအတွက်ကို cherry တို့ကိုခေါ်တာပါဆိုပြီးခေါ်စာခေါ်စာနဲ့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ September 17ရက်နေပြီးတော့19ရက်နေ့အတွင်းကိုချယ်တို့အမီသွားနိုင်ဖို့အတွက်ကိုဆိုပြီးတော့ July လမှာ appointment ပြန်ယူရဲသူ appointment ပြန်ယူတော့အဲ July လ appointment စရတာလေ July 9မှာစရတာ9ရက်နေ့မှာစရတယ်9ရက်နေ့မှာစရတော့အရန်စောတယ်အရန်အရန်များစောမလား July 9ရက်နေ့ဆိုတော့ July ကနေ August လမှာဝင်ပို့အဆင်ပြေမလားဆိုပြီးချယ်တို့ကအကြံဉာဏ်ပေးတာပေါ့နော်ဒါတော့အကြံဉာဏ်ပေးခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကို तू ကလည်းအေးအဲ့ဒါဆိုရင်တော့အာငါအဖွားနဲ့ငါတိုင်ပင်မယ်တိုင်ပင်ပြီးတော့အဲဒိတ်ပြန်ပြောင်းမယ်ဆိုပြီးတော့အဲဒိတ်ပြန်ပြောင်းမယ်ဆိုပြီးသူပြန်ပြောတယ်ပြောပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ချယ်ရီကလည်းအော်သူဒိတ်ပြန်ပြောင်းမယ်ပဲထင်ခဲ့တာပေါ့နော်အဲထင်ခဲ့ပြီးတော့တကယ်တကယ်တမ်းအနာနီးလာလေလေအဲဒိတ်ပြန်ပြောင်းဖြစ်လား appointment အစ်စ်ပြန်ယူဖြစ်လားခဏခဏသူ့ကိုသွားမိတယ်ဒါလည်းသူ့ဘက်ကနေပြီးတော့ရေရသေးသေးချာချာအဖြေပြန်ပေးနိုင်ခဲ့တာလည်းမရှိဘူးဘာမှလည်းပြန်မပြောခဲ့ဘူးသူ့ဖွာမအားလို့သူ့ဖွာသူဘိုင်းသွားနေလို့အဲရန်အလုပ်ရှုပ်လို့အဲအလုပ်အမှန်တိုင်းပြောရရင်တော့အဲ့လိုသူပြောတဲ့ပုံမှာတခုအဲစိတ်ဘဝင်မကြတာဖြစ်ခဲ့တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ cherry တို့ဒီလဲသူတို့ကိုပတ်စံပေးပြီးတော့အလုပ်အပ်ခဲ့တာဖြစ်တယ် cherry တို့ဒီလဲသူ့အလုပ်ပဲအဲ့ဒီပုံမှာသူတို့အလုံးမအားပါဘူးဆိုတော့ cherry တို့ကအလကားသူတို့စီကနေပြီးတော့အခွင့်အရေးရပြီးတော့လာခဲ့တဲ့သူတွေလည်းမဟုတ်တဲ့အပုံမှာပေါ့နော်နည်းနည်းတော့စိတ်အဲအဲကတောင်းကနင်းဖြစ်စရာလေးတော့ဖြစ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့ cherry တို့ဟိုအဲတကယ်အဲတန်ရုံးဝင်ခါနီးဇူလိုင်9ရက်နေ့မှာတန်ရုံးဝင်မဲ့ဟာကို cherry တို့ဇူလိုင်1ရက်နေ့မှာ1ရက်နေ့လောက်မှာမှအဲဒိတ်မပြောင်းတော့ဘူးအဲ့နေပဲဝင်ရအောင်ဆိုပြီးပြန်ဖြစ်လာတယ်ဘာမှပြန်ပြီးတော့အဲအဲတခြားသူတွေပေါ့နော်ဒီအဖွဲ့ဝင်တွေထဲမှာပေါ့နော်အဲ English English ကိုအဲ့လောက်ပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်မရှိတဲ့သူတွေရှိတယ်အမေးဖြေလုပ်တဲ့ချိန်မှာဟိုစိတ်လှုပ်ရှားတဲ့လူတွေစိုးရိမ်တဲ့သူတွေကြောက်တဲ့သူတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီလူတွေအတွက်ပြန်ပြီးတော့အမေးဖြေပြန်လုပ်ပေးခြင်းလဲဘာမှမရှိပဲနဲ့ပြန်ပြီးအစိမ့်သက်သက်အဲအစိမ့်သက်သက်ပြန်ဝင်ခိုင်းခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲအဲအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်အဲ့ bank statement ကိစ္စတွေလည်းထပ်ပြီးတော့ထပ်ပေါ်လာတယ်အဲ bank statement transaction မညီမှာဆိုလို့ transaction ညီဖို့အတွက်ကိုလည်းအတန်တန်သတိပေးခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အဲ transaction ညီဖို့အတွက်ကိုလည်း ဒုတိယစာမျက်နှာပြလိုက်အောင်ဘာမှမဖြစ်တော့စာရွက် အာအာဟိုပါနော် bank statement ကိုလည်းအဲ့ဒါကြီးလည်းဟိုအတန်တန်သတိပေးခဲ့တယ်သတိပေးတဲ့ကြားတွေကနေပြီးတော့အလွဲလဲချော်ချော်တွေထပ်ပစ်ပြီးတော့ အာဒီလိုထပ်ပြီးတော့သတိပေးနေရက်နဲ့ကိုအာဒီလိုအလွဲမျိုးလုပ်တယ်ဆိုတော့ပေါ့နော်อืมတန်ရုံးကလည်းအပြီးသား bank statement တွေအကုန်လုံးဒီလိုဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုအာခုနတီးပြောသွားသလိုပဲ Cherry လည်းပြခဲ့တယ်အာအခန်းငှားကပေါ့နော်အိမ်ငှားကတွေပေါ့သူရွေးသူရွေးတဲ့အိမ်ကိုမှနေရမယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာအဲသူရွေးတဲ့အိမ်ကိုမှနေရမယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာဘာတွေဖြစ်လာလဲဆိုတော့အိမ်ငှားကကတကယ်တကယ်တမ်းအဲတခန်းကိုမှ1000ပဲကြတဲ့အခန်းအဲပက်ဆို1000ပဲကြတဲ့အခန်းကိုတယောက်ကိုဒေါ်လာအဲ sorry ပက်ဆို8900ဒါ8900ဒီရေဘိုးမီးဘိုးလုံးဝမပါဘူးရေဘိုးမီးဘိုးကကိုယ့်ဘာသာကိုထပ်ပေးရတာအဲ့တော့အာရေရေဘူးဘယ်လောက်ကြတယ်ဆိုရဲစာရွက်ကိုရေဘူးကတော့800ကျော်လောက်ပထမကတော့ရှင်းလိုက်ရတယ်နော်အာဘယ်လောက်ကြတယ်ဆိုရဲစာရွက်လည်းမပြခဲ့ဘူးပေါ့နော်မီတာစာရွက်ကတော့ပြတယ်အာမီတာစာရွက်ကတော့ပြတယ်ပေါ့နော်အဲအဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲအိမ်ငှားကားတွေလည်းရှိတယ်အဲအဲ့ဒါတွေလည်းရှိတယ်နောက်ပြီးတော့อืมနောက်ဆုံးချေတို့တန်ရုံးဝင်တယ်တန်ရုံးဝင်ပြီးတော့အဆင်မပြေဘူးဗီဇာရှုံးတယ်ဗီဇာရှုံးတဲ့အချိန်မှာတန်ရုံးကနေပြီးတော့ဖုန်းဆက်တယ်ဖုန်းဆက်တဲ့အချိန်မှာအဲအဲ Cherry ကိုယ်တိုင်ဖုန်းဖြေခဲ့တယ်ဖြေပြီးတော့တန်ရုံးကဗာပြောလဲဆိုတော့အဲနတို့ဗီဇာရှုံးတယ်ပေါ့နော်အဲဒီဗီဇာရှုံးတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲဒါတွေလည်း record ရှိတယ်နော်အဲဗီဇာရှုံးတာဖြစ်တဲ့အတွက်နတို့ရဲ့ document တွေကိုပြန်လာယူခြင်းနဲ့ဆိုရင်လာယူလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ပြန်လာမယူခင်မှာတန်ရုံးကို document တွေလာယူခြင်းပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရင်အကြောင်းကြားပေးပါအဲ့ဒါဆိုရင်အဲနတို့ရဲ့ document တွေပြန်လာယူလို့ရပါပြီလို့သူကပြောတယ်အာနေကဲအဲ့ဒါဆိုရင်တော့ငါတို့ဗီဇာရှုံးပြီဆိုတော့ငါတို့အဲတော့ပြောရအောင်အေးအေးဆေးဆေးပဲအမှန်တိုင်းပြောရရင်တော့ဘသူဘသူအားမှတော့ဒီလိုကြီးပြဿနာကြီးမဖြစ်ချင်ဘူးဒီလိုကြီးအကျယ်ကျယ်မဖြစ်ချင်ဘူးဒါကတော့အမှန်တရားပေါ့နော်အဲ့တော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ပဲချေတို့သွားပြီးသွားညှိနှိုင်းတယ်သူ့ကိုသွားပြောတယ်ငါတို့လည်းဗီဇာရှုံးပြီဆိုတော့ငါတို့ကိုအာအာနင်းပေးထားတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်6ရက်အတွင်းငါတို့ငွေပြန်အမ်းပေးပါအာအာငါတို့ဒီကနေပဲအေးအေးစစ်စစ်လန်ခွဲရအောင်ဆိုပြီးတော့သူပြောခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့သူ့ဘက်ကနေပြီးတော့တန်ရုံးကို email ပို့နေတာဘာကြောင့်ဗီဇာရှုံးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုမေးမဲဆိုပြီးတော့အာ email ပို့နေတယ်လို့သူကပြောတယ်ခဏလေးခဏอืมအဲ့တော့ဘယ်ရောက်သွားပြီလဲခုနကအာ ပြောနော် အဲ့တော့ ကိစ္စ နော် အိမ်ဘိုးမိဘိုးကိစ္စရ အိမ်ဘိုးမိဘိုးကိစ္စမဟုတ်ဘူးဟိုပါ sorry တန်ရုံးကနေပြီးတော့နော်အဲဖုန်းဆက်ပြီးတော့အဲ့စာရွက်တွေလာယူလို့ရပြီလို့ပြောပြောပြီးတော့အာနောက်ဆုံးမှာอืมကြားထဲမှာဖြတ်လိုက်တော့စကားမေ့သွားပြီချင် တန်ရုံးသွားတဲ့ကိစ္စ အဲ့တော့တန်ရုံးကိစ္စကတော့အဲ့နေရာမှာပဲဘနော်ခုနလည်းတီးလည်းပြောပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒါအခြေကအမြန်နဲ့အတူချုံပြန်ပြောပြတာဆိုတော့ဗောနော်အာအဲ့နေရာမှာပဲတန်ရုံးကိစ္စလေးကိုတစ်ချက်ပြန်ဖြတ်လိုက်မယ်ပြီးရင်စကားပြန်ဟိုဖြစ်ရင်လည်းပြန်ပြီးတော့အနောက်ကနေပြန်လိုက်လိုက်မယ်ဗောနော်ပြီးတော့အမှဗီဇာရှုံးပြီဆိုပြီးသူ့ကိုစကားတော့ပြောတယ်အဲစကားတော့ပြောပြီးတော့သူကလက်မခံဘူးဟုတ်တယ်လက်မခံဘူးအာတန်ရုံးကို email ပို့မယ်ဘာကြောင့်ဗီဇာရှုံးရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုငါတို့ဒီဗီဇာရှုံးရတာမဖြစ်နိုင်ဘူးအကြောင်းအကြောင်းပြချက်က အကြောင်းပြချက်ကအာမခိုင်လုံဘူးပေါ့နော်တန်ရုံးဘက်ကသူ့ကိုပြောတဲ့ဟာတွေကမခိုင်လုံဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ငါတို့ကသူတို့ original documents ပြောတယ် original documents ပေးတယ်အာသူတို့ပြောသမျှ bank statement update ပြောတယ် bank statement update ပေးတယ်အဲ့ဒါအောင်မှတန်ရုံးကငါတို့ကိုဘာကြောင့် visa ညင်းရတာလဲဒါကိုဟိုဘက်က organization ကလည်းဟိုဘက်ကခေါ်တဲ့ organization ကလည်းဒါကိုလက်မခံဘူးအရန်စိတ်ဆိုးတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ तू ဒီပွဲဒီသူ့ရဲ့ပထမအဆုံးပွဲဖြစ်တယ်ပထမအဆုံးပွဲဖြစ်တဲ့ပုံမှာတခြားနိုင်ငံတွေကတောင်မှအဆင်ပြေတယ်သူခေါ်တဲ့ calling letter နဲ့လာတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးအဆင်ပြေတယ်နေတို့နိုင်ငံမှာမှဘာလို့ဒီလိုဖြစ်ရတာလဲနေတို့နိုင်ငံသားမှာဘာလို့ဒီလိုဖြစ်ရတာလဲငါအတွက်သိက္ခာကြတယ်ငါလက်မခံနိုင်ဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းကိုငါမေးပါမယ်ဆိုပြီးတော့သူ့ဘက်ကနေပြီးတော့ချေတို့ပြောလာတယ်အော်ဟုတ်တယ်ဒါနင်ပြောတာတော့နင်ဘက်ကနေဆိုရင်တော့တဘာဝကြတယ်အာတဘာဝကြတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ငါတို့အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီကိစ္စမှာငါတို့နဲ့ဘာမှမဆိုင်တော့ဘူးစာချုပ်စာတမ်းအရလည်းငါတို့အဲဗီဇာရှုံးရင်6ရက်အတွင်းကိုပြန်အမ်းမှာဖြစ်တယ်လို့ပြောထားတဲ့အပေါ်မှာအဲငါတို့ငါတို့ကိစ္စကတော့ငါတို့ဒီမှာနေမဲ့ပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒီလောက်နဲ့ပဲငါတို့လည်းအချိန်ကြာကြီးစောင့်ခဲ့ရပြီဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာဒီလောက်နဲ့ပဲငါတို့ရက်လိုက်ရအောင်ဆိုပြီးပြောခဲ့ပေမဲ့အာလက်မခံခဲ့ဘူးလက်မခံမဲနဲ့မဟုတ်ဘူးဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်သူနဲ့ငါနဲ့ကြားထဲမှာမျက်နှာပြက်စရာဖြစ်မယ်နောက်ပိုင်းငါဒီအာ pageantry လောကမှာငါဘယ်လိုဆက်ပြီးရက်တည်ရမှာလဲဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်ငါဆက်လုပ်လို့အာဒီ pageantry လောကမှာတော့မဆက်လုပ်လို့အဆင်ပြေမှာမဟုတ်ဘူးအဲစသည်ဖြစ်ပေါ့ cherry တို့ပြောလာတယ်ပြောလာတော့အော် cherry တော့လည်းအဲဒီအာဒီလိုဖြစ်သွားတဲ့ပုံမှာစိတ်တော့မကောင်းဘူးဒါပေမဲ့မတတ်နိုင်ဘူးငါတို့ဒီမှာစာချုပ်ချုပ်ထားတဲ့ပုံမှာလည်းအဲလုပ်ငန်းလုပ်ငန်းအရလုပ်ငန်းသဘောအရဒီမှာတွေမဲ့ငါတို့ကိစ္စပြီးပြီဆိုတော့ငါတို့ဒီမှာပဲရက်လိုက်ရအောင်လို့သူ့ကိုပြောပြမဲ့သူကအာ nawlတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘယ်လိုပြောလဲဗမာဗမာလိုပြောရအောင်လား တောင်းဆိုတယ်တောင်းပန်တယ်ပေါ့ခွင့်ရေးပေး အခွင့်ရေးပေးဖို့သူပြောတယ်ပေါ့နော်ပြောတော့အဲ့ဒါနဲ့อืมချယ်ရီတို့အာချယ်ရီတို့ကိုခေါ်တဲ့ချယ်ရီတို့မိသားစုတွေပေါ့နော်ပြောကြည့်မယ်ပြောကြည့်လို့မှချယ်ရီတို့မိသားစုတွေကအဲချယ်ရီတို့မိသားစုတွေကအာလက်ခံနေဆိုရင်တော့ချယ်ရီတိုင်ပင်မယ်တိုင်ပင်ပြီးတော့ပြန်ပြောမယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူပြောတဲ့အချိန်မှာပြောပါနေတို့ပဲရအောင်ပြောပေးပါနေတို့ပြောရင်ရမှာပါအကယ်လို့နေတို့ပြောလို့မှမရဘူးဆိုရင်ငါကိုယ်တိုင်ပြောပါမယ်ဆိုတော့ तू ကကဲအဲ့ဒါဆိုရင်ဟုတ်ပြီနင်ကိုယ်တိုင်ပဲပြောကြည့်ပါဆိုပြီးတော့အဲသူကိုယ်တိုင်နဲ့ပဲပြီးပြောလိုက်တယ်ပြီးပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာချယ်ရီတို့ကိုခေါ်တဲ့မိသားစုဝင်တွေကလည်းအာအဲကဲကောင်းမီတာဆိုရင်တော့နင်လောက်ထိငါတို့ကိုအဲဂရီတွေ promise တွေပေးတယ် second chance ဆိုတာလူတယောက်မှာရှိသင့်ပါတယ်ပေါ့အမှန်တကယ်ဆိုရင်တော့ဒါ second chance တော့မဟုတ်တော့ဘူးပေါ့နော်အရှိမလည်းအများကြီးအကြိမ်ကြိမ် chance တွေကပြီးခဲ့ပြီးပြီဆိုတော့အာအဲ့ဒါနဲ့သူ့ကို second chance ပေးခဲ့တယ်ပေးခဲ့တဲ့အပေါ်မှာဒီ second chance မှာသူပြောတာကတော့ Cherry တို့ဒီ Philippines မှာရှိတဲ့ Mexico Embassy မှာ Cherry တို့ရဲ့ process ဒီမပြီးသေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာ process ပြီးအောင်ဒီတန်ရုံးကိုစောက်ဝင်ရမယ်လို့သူပြောထားတဲ့စကားဒါပေမဲ့တကယ်တကယ်တော့မှဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့အခုအဲဒီမှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ဖြစ်စဉ်တွေအကုန်လုံးရချေတို့တကယ်တကယ်တမ်းဖိလစ်ပိမှာမပြီးသေးတဲ့ process ကိုဝင်ရမယ်ဒီ embassy မှာမပြီးသေးတဲ့ process ကိုဝင်ရမယ်ဆိုတော့ဒီ embassy မဟုတ်ဘဲနဲ့တခြား embassy ဖြစ်သွားရောတခြားနိုင်ငံက embassy မှာဖြစ်သွားရောတခြားနိုင်ငံက embassy ကချေတို့ရဲ့ဒီ visa ဖြည့်ထားတဲ့ process ကြီးကနိုင်ငံတကာမှာရှိသမျှဒီ Mexico embassy ရောက်မယ်လို့တော့ချေမထင်ဘူးဒီ Philippines မှာရှိတဲ့ process တွေ Philippines မှာပဲရှိမှာပဲအဲ့တော့သူပြောထားတဲ့စကားအရအဲ့ Philippines မှာဝင်ခဲ့တဲ့ process ကလည်းမဟုတ်မဟုတ်တော့ပြန်ဘူးတခြားနိုင်ငံတွေဖြစ်တယ်လေယာဉ်လက်မှတ်အခုနကပြောသလိုလေယာဉ်လက်မှတ်အမျိုးမျိုးပြောင်းတယ် ပြီးတော့အတူချုံလိုက်တယ်ဆိုတော့အလဲမှာဘိုလီဗီးယားမှာဝင်ရမယ်ဝင်ရမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာဘိုလီဗီးယားတန်ရုံးမှာ appointment ယူထားတာကိုပြတယ်လို့ခုနကပြောတယ်ပြတယ်ဆိုတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဘိုလီဗီးယားမှာလုံးဘာလို့ပြန်မဝင်ရတော့ပြန်တာလဲ flight ticket ကိုဘာလို့အသစ်ထပ်ပြောင်းပြန်တာလဲလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာဘာစကားပြောလဲဆိုတော့ဘိုလီဗီးယားကမက္ကဆီကို embassy မှာ English ကသုံးလို့မရဘူးတဲ့ ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် Spanish လိုပဲသူတို့နော်သူတို့ရဲ့ Mexico စကားဘာသာသူတို့ Spain ဘာသာစကားနဲ့မပြောလို့ရှိရင်အဆင်မပြေပါဘူးအဲ့တော့ဒီမှာ English စာမရတဲ့လူတွေနော်အများကြီးရှိတယ်အဲ့လိုဟာကြောင့်ငါတို့လုံးဝဝင်လို့အဆင်မပြေတော့ပါဘူးလို့သူကအဲ့စကားကိုပြောလာပြင်ပြီးတော့စကားကလည်းအရန်ရှည်နေပြီဆိုတော့လေအဲအလဲမှာသူအဲ့လိုတက်တင်နည်းနည်းလေးပြမှာပေါ့နော်သူဒီစကားတွေဘလို့ဟိုဟာဖြစ်ထားတယ်ဆိုတာ အဲ့ဒါတော့အကောင်းဆုံးကအမှန်တကယ်လည်းငါညီတို့လည်းဖိတ်ထားတော့လည်းမပါဘူးဒါမှမဟုတ်တော်ပြီးအဲ့တွင်သူကတက်တက်လည်းတောက်ရင်းတော့မပါထောင်ချဖို့လည်းမကြောက်ဘူးဘာလို့ဖို့လည်းမကြောက်ဘူးငါဖိတ်တဲ့ဒါပဲ အာတေချာကြားရလားတော့မသိဘူးပေါ့နော်တေချာမကြားအောင်ဆိုရင်လည်းပြန်အာ comment မှာတစ်ချက်လောက်ပြန်ပြောပြပါနော်ချေရီနောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖွင့်ပေးမယ်နော် အခုချိန်ထိအမျိုးမျိုးကိုအာ ပြ ဖဆံပြန်ပေးဖို့တန်ခါဖက်စားပြန်တင်ကောငါခင်ထားတဲ့ in ခင်တိတိကျကျဆက်တွေပြောလို့လုံးဝကိုမရဘူး तू ကအမနီခင်အခန်တဲအမနီခင်အခန်ခီအမနီခင်အခန်ချင်းချောက်ချီထားအတူနှမ်လဲဒူဟမီတနာခင်သတိက immigration အခန်လိုက်တောင်းနာလာရဲ့အတန်ထုံမီဝဲတဲ့ immigration နဲ့ဖြည့်ရှင်းခေါ်လိုက်မောကမီနုံလော်တဲ့စီဒီ international ခန်ဒူနာခင်ကလမန်ဦးတဲ့ nan passport nan phak nak immigration vialte kan tlaih tar din hala zai nawl in dah kan tlaih tar la kan mah e ma zai amah nih khin atu ah hin cun atak te ti ko la cun kan hmai a kan khah lo tuk i amah nih khin a nawl in a kan nawl cang ding simi ah khin atu ni can tiang ah hin amah nih a kan ṭhihphaih khawh rih a kan tlerh khawh peng rih atu ni can tiang khi un he makha cu nangmah zong nih tlawmpal kha i chim ve la te zeitindah a kan tlerh ning le a kan chimh ning a kan ti ning vialte kha si timi kha nangmah nong zong nih khan tlawmpal kha van chim ve law keimah ka biang lawng kan si lai te tatte vialte adang adang zong te tatte vialte adang zong um rih ko e sa zong kha tlawmpal kha a cheu kha ka rak langhter bang la ni sma si la li ko sa kha ဦးနှင်းမြင်ပြောတာစေ ဦးနှင်းခါမထုံခန်ဦးနှင်းနေခန် tlawmpal kha rak chim law. Kan live zong hi a sau tuk lai e makha. Ruth nih hin cun atu tiang ah hin cun zeihmanh khi chawnh cu kan tong lo. A rak kan chawnh zong ah hin amah nih hin a kan tlerh a kan khawn. Nan immigration han tlun cun kan tlaihter hna lai. Kei cu phone voikhat ka chawnh hna hin cun he immigration ah khin ka theihmi an um ti khi si. Ti khin a kan tlerh a kan khawn. Tu tiang hin cun zeihmanh a kan nawi lo kan ti le cu October thla tangka cu kan an dih hna lai. October thla tiang rak ka hngak u ti. A ngaingai ti ahcun kei hi cu ka hawile dang nak hmanh khin ka holh lo ka ti le cu khi ve lo ka holh bal theng lo. Ka hawile zong nih an theih dih ko lai. Ka holh tuk lo. A ruang cu khi naihniam zong khi kan si pah i khi a pi cu kanmah kan khua a si tikah khin ka hei ti a ṭha lo ka ti peng. Ka hi cu ka holh tuk bal lo. Tutiang te ah hin a ṭha tein ka chimh peng a duh bal ve lo ee. Atu ah hin amah nih hin a rak kan tlaih a rak kan khawn peng. Tangka hi ting 400 lawng hi an ngah ding a si ee. Ting 800 a kan hal. A hlei a hluat in an duh ti hna hi a kan hal kan kong khi. Khi a hlet a hlai kan ti le cu atu tiang ah khi amah a palhnak khi a chim duh bak lo. Amah kanmah palh deuh khin thil khi a chim ve. Zeipaoh te khat tette kan ngei dih ve ko ee. Tu khi live zong in kan rak thlah ngammi khi si ve. Kanmah kan palh lonak kha live in kan rak thlah ngam bak ve. Khakha. Khan sachoh zong kha tlawmpal kha kan rak langhter lai te. Sachoh kha pia lai pia lai. ဟာပေါ့နော်စာချုပ်မှာဒီမှာနံပါတ်6ကိုတစ်ချက်လောက်ဖတ်ကြည့်ပေးပါမယ်နော်ဗီဇာလျှောက်ထားစဉ်ကာလအတွင်းဖိလစ်ပိုင်နိုင်ငံ၌နေထိုင်နေစဉ်ကာလတွင် နေထိုင်သည့်အခန်းကကုန်ကျစရိတ်များနှင့်အစားအသောက်ကုန်ကျစရိတ်များအတွက်အာဒါကတော့ sorry sorry ဒီပိုင်းမဟုတ်ဘူးနော်ဒီမှာ600ဟာနံပါတ်8အပိုင်း2ပါခီးစဉ်အတွက်ဗီဇာရရှိခဲ့ခြင်းမရှိပါကစာချုပ်ဝင်ခခွေးမှာပေးသွင်းထားသည့်စီယံငွေများအားဗီဇာ result ရသည့်နေ့မှစ၍6ရက်အတွင်းစာချုပ်ဝင်ကကြီးမှတစ်လုံးတစ်ခဲတည်းပြန်လည်ပေးအပ်ပါမည်ဖြစ်ကြောင်းဝန်ခံကတိပြုပါသည်ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော် Te pawl te tuni kan chan kan bia zong sau ve lai a dang zong atu nam hmuh ning in kanmah pali lawng hin hlen tongmi kan si lo. A dang zong tampi an um rih an um rih nain hi live a join hi an i tim ve ko nain an line chin nih a pek hna lo le ve lo lo caah cupinah atu hi a donghnak a donghnak bia ah khin te van tan duh ka duhmi cu Jem nih khan kong ka rak ka chim piak ciu te Jem hi atu live hi zoh lai ma ti ka thei lo. Natin amah nih khan an sinah agent rak ṭuanmi Jem Van Uk Lian kan timi hi amah hi an sinah rianṭuanmi an agent cu si an agent cu si an agent pa si khat a kal ah tinga an pek tiah kan theih amah nih chimnak cun te tinga ngah tiah kan theih i cun amah nih khan atu amah nih chim ve mi cu a hmanthlak kan post chih tikah khan sacho ah hin ati la ati tete lam ah khin ne ya lam hat thu mi hi amah rak si amah rak si tikah amah hi kan telh chih lo awk ṭha lo a hman tein uhnem uhnem zong nih theih le keimah zong nih ka theih bik si le aho dang nak in uhnem le keimah nih hin ujem mei chuah tak cang ko hna mah rian hi a hmaan hrimhrim ti lo hi tiah kan rak ti peng uhnem sa ko lo ma oi oi zeizah re ru dah kan rak ti te jem kha ya da ti si cun hi a rian ṭuan ning hi hmaan ti lo zeihmanh zong ang ka chim lo ang ka thei lo na ti caah hin hmaan tein me hi kan buaibai te ko lai ti hi ai thei cang ko hi buaibai hi kan duh bak lo cucaah nangmah nih ma ṭha tein na chim la asi lo si le nangmah nih ma hi rian hi chuah tak hna lo a hmaan ning tein kanmah lei ka kanmah lei ah hin diar law hi piatana hin nangmah hi lungwa nei tal la lo tiah u Jem zong hi tu le tu u hnem la keimah ku rai ni Philippine kan um lio hrim kan kan rak ti cang kan rak ti cang e ze amah nih rak ruah mi cu amah nih chim dan in cun nanmah lei kap kan ruah ve hna ruangah sa chu alam ka thut ruang kan chuah tak hna ahcun tiah ti ve Ruth lei nih a ka ti ve tiah ti mi cu pupu nangmah nih na kan chuah tak ah hin cun kanmah hi cu kan thi dih ko lai tiah kan ti te a kan ti a ka a ka ti caah khan hi rian hi nanmah lei kan ruah hna zong a si amah le amah lei ka ruah zong a si ka rak chuak kho lo te a rak chuak kho ve lo tikah Rankhun ah cun a cheuh cun tla te a cheuh cun tla le an van chuak ṭhan le tu cun an zaam an zaam hna tikah ziah dan na zaam ya dan na zaam nan zaam ding salo cu ta zaam lo in ya aman ning tein nan rak kan dirpi lo nan rak chuah lo aman ning tein rak dir rak chuak lo ei bantuk can tiang hi Facebook ah phozar tiang hin nan tonnak ding ruang cu um ṭung lai lo kan ti tikah Atu rut par tin dim ku tain zong khoi ka zon ah dah um ti a hohmanh nih kan thei lo. ဒီကြတာမြန်မာနိုင်ငံ Ai te siami pakhat cu Kawlram ah cun um hrimhrim lo. Kawlram rong zong ah a kir ngam ve fawn lo. Amah tu nih khan phunphun khin a kan tlerh i kanmah tu khi amah tu khi Kawlram ah rak lut ngam lo mi khi amah tu khi si. Chim duhnak cu uh, atu ah khin Facebook ah kan van phozar tikah amah nih zei bantuk bia dah kan ti ti si ahcun keimah hi social media attention lak ka duh lo te. Ya dah na rak chuah lo, ya dah na hmaan ko cun na hmaan ning cun na rak ṭhial lo ko te. Social media attention lak ka duh lo nanmah bantuk in te. Asila cu ta ya dah attention cu lak duh lo. Attention la seh, la seh lo cu mi mi a leng kho ti hna lo lo cu ta a konglam an theih dih cang lo cu ta. Hi kan ram khua caan chiat lio pi ah hin kan ram khua caan chiat lio pi ah hin timi bia khi amah tu nih khin a kan chim chap kan ram khua caan chiat lio pi ah hin hi bantuk kan Laimi mah sa sa amah amah le keimah chin chin cu Thantlang le Thantlang chuak kan si rih. Laimi le Laimi unem he cun chungkhat nei niam an si rih. Mah hmanh mitihin a kan hlen khawh rihmi hna hi zeitluk in dah tangka paisa kut cung phak cang hnu ah cun ti zeitluk in dah khi bawa me a fawi le ti lam lampial ah khin kal a fawi timi khi a theih bik ko le dah ka ti. Tikhin tangka paisa mah zazah hi hmuh cang hna. Kanmah nih hin zeitin hmanh tuah hlah hmanh usih. Tuah hlah hmanh usih hi numai le hlen peng rih ko hna le. Kanmah hnu zong hin te a hlen peng rih ko hna le a hlen peng ko rih hna lai ding si tikah kanmah nih meeting kan dir. Tikhan a dang tette mei mei maka zawn nan chimmi pat te cu kan i fiang deuh lo i tette in rak kan piah nan kan ti ding a si si ahcun a cheng mei in tette na kan hal khawh kho. Tette tling tein kan neih dih tikah kanmah lei ah zakhat in zakhat in kan chim ngam. Ziam he a ka invite a ka kuat ko na te a lut kho lo e. Comment ah khan rak tial ko lo Jim. Bik khan cun nangmah nih nangmah lei kap khan kei tel lo na tinak ka si te. U Jim hi cu a bik te cun a hmasa in cun mah biatana hin cun tangka paisa rak eitu taktak cu a rak si ve lo rak si ve lo bantuk khin amah hi cu phozar kan rak tim ve lo nana kan rak i ruah dihmi si ko na te in khan an zaam cu an zaam ruangah khan kan phozar duh hna lo zong ah kan rak phozar hna kha hau cang tikah nana tein anih cu lam cheu in a van a van chuak ṭhan i kei cu matin matin ti a rak kan chimpiak ṭhan i mati cun ṭha tein a kan chawnhbiak ṭhan caah khan amah caah hin cun a min na min kan in thianhpiak ṭhan ko lai poi lo nangmah cu tangka paisa eitu taktak zong na si lo tikah a bik cu amah din din cung bik le Ruth Barton dim hi an si ko caah hin anmah pahnih tu hi kan target an si ko i atu cu kanmah cu kan vanchia sual nana tein hi nu hmai lei ah kanmah bantuk in aho a dangdang hmanh hlen an ton lo nak hnga ding caah le maw hi nu nih hin hi rian hi a ṭuan khawh ti lo nak hnga ding caah hin kan ti ka kan target cu si ko i e hi bantuk hin Facebook ah kan van post mi le kan van veimalo kan van i tar mi kan rak chuah langhnak a ruang bik hi a si. A dang live ka la an ngah an ngah ni kan tangka kan ngah kan tangka an ngah mi kan theih ahcun chim hmanh. Oh. Cun kanmah pali tu hi cu te atu hi maka a ṭhumi kanmah pali ning te hin rusin tangka zakhat hmanh atu tiang ah piak khat hmanh ngah ṭhan lomi pali kan si. A dang pawl kha cu te a dang pawl kha cu van ti ahcun baspa kan timi le angun kan timi le ngun thapar kan timi le te baspa kan timi le cun eli abiak kan timi hi abiak biak cha iang kan timi cu biak hi cu tangka paisa khi tlawmpal cu a khiar a khiar ko. Cun basaba le basaba nih cun tuni ah hin a rak lang kho ve lo si amah nih a ruang bik in chim duhmi cu September thla ah hin ka rak tlung lai i Facebook ah keimah ka min zeihmanh ka mual na ka tar lai lo. Hawi dang tein hau ko si lo nak cu zapi zohmi an theih ko i okay. James Kurang zong nih khan makha cu hmuh ve ko lai maw James ca khan cu a hmanthlak zong kha kan phiat piak dih ko kan ve lo piak dih cang ko amah lei zong nih khan ca tar ṭhan mi kha um cang ko atu cu ka chim mi cu basaba zong nih khan tuni live a chim a duh bik mi a ruang cu a duh bik mi cu mi si min la ka ti amah nih chim ning cun si ve ko la mu Ca comment example ka van langhter lai. Okay. Mah cun mah cun basba hi September thla ka rak tlung lai lam han nan thut lai te bachpa nih zei bantuk lam dah ka thut lai tiah a hal tikah ka min kong he social media နေ ငါအကြောင်းဘာမှမတင်ပါဘူးငါနာမည်ဘာမှမဖျက်ပါဘူးဆိုတော့အတိတ်တမှာနေလက်မှတ်ထိုးရမယ်အဲ့လက်အမှနေလက်မှတ်ထိုးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်နင့်ငွေတွေအကုန်လုံးငါပြန်အမ်းပါမယ် tiah basba he rak ti tikan basba nih okay phaisa na ka khah ding a si cun mah cu lam kan thut piak ko lai tiah rak ti na natin September thla zong ah cun ru cu a tlung lo a tlun lo pinah tangka tu he ting 300 pek ding ah hin ting 30 khiar ting 30 khiar e September thla ah hin a dihlak ting kan khiar lai timi si atu chan tiang ah hin ting 30 lawng hi khiar ri kanmah hi cu atu tiang ah hin tangka phaisa piak kan hmanh khiar tong lo mi pali kan si kanmah pali hi te. Cun amah sin a phunphun ka u ka u le cu ka u le sin hin ka u le hin hin an chawnh lai. Uh, duhami he a tang i duhami he amah nih hin cun a van chim ngam lo i te keimah nih ka van chim piak ko lai. Uh, a nu le hi a un ma ပြောလို့ရတယ်မလား US ရောက်တဲ့ဟောအnu le hi UN in khan US lei ah a phan mi an si uh, refugee in te a phan mi an si lo COVID lio ah khan phan mi an si COVID lio ah phan mi an si tikah khan uh, atu an veim lo si COVID-19 ruang veim lo te khan green card kha ngah kho colh lo an ngah kho colh lo ti khan root par tin dim ni zeitin dah uh, a tang angun hi a rak chingchau rih ti si ahcun na nu le kha US ram ah hin a ṭhau ṭha tling tein um lo an simi kha na philh rua ma te US ram ah ṭhauṭha tling tein an ngeih lomi kha rak theih tiah kan ti. Macun nan inn address rak ka pe u ti. Western Union in kan hluai hna lai nan inn address rak ka pe u ti. Western Union in hluaimi ah address hau ti cu lungwa ka thei bal bak lo. Ni maw ka thei bal bak lo mah tikah an pe ve lo an pe ve lo i ka u le sin zong cun an ti hna i kan chung le nih an in leng hna lai an ti. Ahohmanh zong nih chawnh khi kan tong fawn lo cu pinah US lei i organization i ṭuanvo ngeitu pawl nih mah mah kong kan mah kong hi cu ṭuanvo an lak lai i upa pawl nih ṭuanvo an lak lai mah ti khin nan fak tuk te lai ti kha rak i theih u ti hna kha amah nih khin rak kan ti dih. Okay, a ngah ko mah tiang kha cu te hari ko ve mah ti khin kanmah nih khan kan rak ve lo kan rak a rak kan tlerh chihmi vialte kha tam tuk rih mah pin khan ka u le zong khi atu khi nan email rak ka pe u e ti ca kan ṭial cang i ca kan in kuat hna le an ti mah ti cun mah ti cun timi hna khi a tam tuk ti khin atu ni can tiang ah hin kan rak tlunnak hi amah sinin hin kan kirnak hi September thla an si cang. September thla hlan cang no August thla dongh kan kan si cang August thla ni 28 ni 29 ni 28 ah khan kan ra ti kho sa ko te ni ni 28 khan sin kan chuak e atu ni chan tiang he amah nih ka khat hman kei keimah keimah kai palh hrimhrim ko rak ka ngaithiam ko u law timi bia chawnh le biak khi ka khat hmanh um loin khin amah tu nih khin phunphun khin a kan tlerhter dih. Basba te hna cu zeitin dah ti CDF ma CNN ma cunglei ngan ngan ma na ti la ra ti mah in khan ma kan tlaihter la Kawlram ralkap ma kan tlaihter la na duhmi ra ti amah tu nih khin a a rak ṭhih phai rih cu basba zong khi atu ni chan tiang basba zong nih khan a Facebook page ah khan ṭha tein a langhter ko le mah zong kha mah vialte zong kha rak rak share zong kha rak kan tuah piak ko la te rak kan zoh piak te la tuni caan zong ah atu kan a donghnak bia kan chim cang ko hna lai mu tuni a dih tunai ka chim bantuk khan a dih ka kan target cu Ruth Par Tin Dim nih hin hi ni caan tiang hi keimah cu ka palh hrimhrim ko nam tangka phaisa hi cu ka van chia sual ve i tangka phaisa cu duhsah ding kan cham ko hna lai rak thei thiam ko u ti rak nawl le rak chawnhbiak zong hi kan ton lo caah hin hi bantuk hin Facebook ah hin kan rak ve post mi hi si din cung bik Quran zong nih hin lung ah rak kan satuai bal lo an chungkhat zong nih zei hmanh hi rak kan satuai bal mi hi an um ve lo le an um ve lo caah khan tuni kan chim duhmi a dih ka kan target cu Ruth Par Tin Dim hi rian hi a ṭuan khawh ti lo nak hnga ding caah kanmah bantuk phaisa hlen ka tong timi amah minu sin hin a um rih ti lo hnga ding caah hin a dih ka kan target hi si ko i atu lio bantuk kan ram khuan chiat lio pi ah hin hi bantuk hin live kan rak thlah mi zong hin nanmah mipi mipi nan dihlak tein ti rak theithiam rak ngaithiam ko u law mah minu tu hi hin hum hai le a rian a ṭuan khawh ti lo nak ding caah hin nanmah nanmah pawl pumpak pakhat cio zong nih te share like le share le zei in like cu na kan pek lo zongah poi lo e share tu in khan rak kan bawm ko u law te mipi kanmah tang dang dang ka tisina ti ti bantuk in te an theih khawh dih nak hnga ding caah khan nanmah nih khan rak kan share piak thluahmah ve ko u law mah tete khan rak kan bawm ko u law tiah khan kan in nawl hna. Hnem te zong nih khan van chim u law James zong cu comment cu ṭial ma a ṭial mi kha a ṭial mi kha vem lo a rak kai ti lo si. James kha Chikkhat kan hngah piak hna lai maw? Kan live cu kan donghter cang ko lai. Kanmah hin tuni a rak i tel kho lomi pawl hi a thar in ma live thla an duh ve te le ma vem lo te le ti cu kan thei ve lo te. Ye lai bila. Kanmah le ngam tu bala. Phaisa hlen a tongmi lei in thil sining tampi in an rak langhter cang ko caah a tawinak Nem na hmu ma? A tawifian ka rak langhter lai. Puaisa lei in puaisa lei in Ruth nih a luancia January thla 2024 lio ah khan kan i sinah GM hi company ah rian a kan bawm kho lai maw tiah pehtlaih nak an rak tuah i rianṭuan ning fiang deuh in nan ka chim kho lai maw a ti hna i an timi cu ramdang ah model ai zuammi thlah ding an si lai i Khokhat ah mah cu zat cu kan pek lai tiah an ti tikah cun lungtlin in February thla 2024 ah ka rak i thawh. A luancia i mah hi puaisa an rianṭuannak le atu bantuk thil an rak ton balmi tete zeihmanh ka rak thei bal lo ruangah mah rian sawmnak ka rak cohlanmi a si ti. Keimah ka phak hlan ah hin US lei kal dingmi hna he an i chawnbia dih cang hna i zeitin an chawnh hna le an i biak hna ti cu ka rak thei ka thei lo. Ka va phak hnu ah tangka an i pek le kap hnih lungtlin sa cho an tuah a si. Visa phit i sungh sual ahcun niruk hnu ah khirh ṭhan ding tiah kap hnih lungtling tein min an thut hnu ah puaisa lei in minung an um lo caah tette caah min kan thut piak ve ko an rak ka ti. A poi hnga maw tiah ka ti i a poi lai lo, tette ca lawng a si ko an rak ka ti i an rak ti i mah bia kha cu Ruth Park in dim te lei in an rak chimmi bia si maw? Zong ah an bia a rak ka ti ca le an sungh sual zong ah an biakam bang in cun an khirh ṭhan ko hna lai tiah ka rak zumh tuk ve hna ruangah tette caah cun min cu ka rak thut piak ve mi hna a si. Puaisa agent lei nih an rak hlen hna lai tiah ka rak ruat bal lo. Philippine ah thla nga ruk cu an um hnu ah visa cu an phi an sung. Visa cu an sung le an sung lo hmanh hi ka rak thei lo. Sungh hnu ah hin tlawmpal ah hin keimah nih hin UJM hi ka rak chawnh i thiri cu nih UJM visa kan sung e tiah a ka chimh tikah kan zum kho lo i ah nan sung taktak maw tiah na ka hleng maw tiah ti tiang ka rak ti i kan sung ko e ya Ruth te nih an in chim lo maw a rak ka ti te an ka chim lo e an rian ṭuan mi le thil sining an chim bal lo mi mi thlah lawng hi ka rian si le tiah tiri cho sin ah visa an van sungh hnu cun niruk zong cu an van tling ve i tangka cu an khirh ti hna lai lo tikah micheu cu lungdong in Kawlram lei ah an rak kir hna. A ruang cu tangka khirh ding an khirh hna lo pin le Philippine an um kalnak le an ṭhutdirnak hin a hleihluat in tangka tam ngai an dih hna. Cun tangka dollar kong ah hin cun kei cu mithlahtu lawnglawng ka si caah puaisa lei in tangka hi zeitindah an hman le zeitin an tuah timi zong pakhat hmanh ka theihmi a um lo. Tette ca i min ka rak thut ve mi ruangah Facebook cahmai ah phozar ka ton ve nak ruang a si. Atu lio kan ram boruak hi mah ti ca ka van ṭial zong hi a nuam lo ngai nain biafiang kan theih cio a herh caah thil sining tete a tawifiannak tein ka van langhter ve mi a si tiah kan ti ve. Lenglung tlang le Poco messenger ah khan kan rak in pehtlaih te la mu. Kha tu ni kan live cu maka hin kan donghter ko hna lai te. Bik in mah kan live he rak i share piak cio ve ko law mipi a dang tampi te kanmah bantukin hi bantuk kan harsat lio hna cio ko ah hin tangka phaisa mah zaza kan sunghmi sung kan ton ve mi si tikah hin kanmah bantuk an um ti lo nak hnga ding caah hin a bik tein khan mate ruah channak tein khan te nanmah nan nau le kan nan khi nan nau le bantuk tein rak kan ruah piak thiam ve ko law hi bantuk caan pi ah hin hi bantuk live kan thla i kanmah personal kong in line cungah hin kan chim kan daim lo mi bia kan chim mi vialte kan i palh sual mi le kan chim sual mi um zong ah nanmah nih ruah zia rak kan thiam piak ko law tiah kan in nawl hna le live kan donghter cang ko hna le mu.